ฮาเลลูยาตัวนี้ขังเราเซอร์วิสแต่ในกิจที่ดีในเราต้องสอนดินมาได้มาเลยตัวนี้ในกิจที่ดีที่มันนี่นะประเสียนพัดคอมดีประเสียนห้อยนาเตลุงไงคอมดีเอาไปจนตนุตปาแต่ตัวปานทุกฝั่งเปียกสักตาเฮตัวนี้ตัวเดียกจีดีฮะมอขังเราเต้น revival service ด่านเปลี่ยนและตัวคิดจังอากินในคนเราหนุ่มลามิลตอมไว้กินในไหนที่ทรงทุกเอ็ดคมน้ำไอ้กี service worship มาจะไม่นี่เปอร์เซ็นต์ตรงอ่ำนะอีเวกเปียทุกเอ็ดคมน้ำในหนัวมาไล่สังดกงสิมดิ้งอีเวกเปลี่ยนดิ้งโตแรงมั้งนะฮัลโหลโอเคไล่สังดกสิมนะขนมในหนึ่งนะลาเตนับบัดซาเลทุมันเอาขัดปันงาจังมั้งปัสยานีนาพัดนาจีนาตู้ปากพัดดีงากะลุงซิมเข้มเปิวโตอามามินเสียงโถกพัดดีงฮีตู้ปากพัดดีงาอามามิกินนักกำมังฮิลเกยดีงฮีอามาอินกะโมนาเข้มเปิวหงไม้สักากันนันนาเข้มเปิวหงดำสักีฮันคุกตุงดีงหงสวกตะสักาอินาเลเฮปีนาตัมปีหงเปียฮีมัวลายบังอินกะถาอาหารเทนดีงินทุพานำกิมหงเปียฮีฮัลลุยาตัวปานะมัวลายบังไอถาเตหัดเทนดีไงเบชีเตดิมอัดเบย์จังจงตัวเทเสียงแล้วที่บางถาประเสียนตัวกิจอบเทนดีมันเนี่ยอามาพัดเทดีอามาอินสุงะฮิบังไอติงรวยคอมประเสียนพัดคอมดิงตัวนี้เป็นนังประเสียนพันนาเป็นอัดตัวนังเด็กินประเสียนตัวนักกิมูนายกิจอบประเสียนตัวกิมูสายตัวประเสียนเป็นนักเขียงอมเงี้ยที่อาเมนนักเขียงอมปาเป็นตัวนินหูปีนละนังตัวกิจอมทิ้งตัวป้อนนักตัวกิจอมโนมิงนังมาโตการคัดการลิส่วนคอมโนมิงนักแค่ผู้ว่าองค์ส่วนหนึ่งตัวป้อพี่ไทยนาบังมันในเก่งตัวป้อนังอาดิ้งินนาคัดเตยเซมโนมิงไอ้สองอินตัวนี้นังเขียงปนินนะหูปีนทักเตลงาโนมิงจีนะไอ้ลุงซิมเตห้องอินนะอีเวกปีนะเกี่ยมนั่นในดิ้งเฮียสงวอสิบดังไปตัวก่อนมั้งโอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวไปนะฟังนะมินทนาตัวกินมาโคเตนุตานะเก็บฟังเลยตัวปานังมาขันดิ้งนังไม่ได้ก็กินทอเลยตัวตัวปานังไม่มุนตรงกันตัวอาตัวเซนตัวปานังยังกินส่วนนังเปียตัวกินทอปีมันกับยังไงเลยโอ้ยนังก็จะกินเสียมันกินตัวปานังอัลลัมนังตะกินตัวปาตัวนังมาฟันนังยังไม่ได้สุดโอ้มิวสิกDay song to panang mai worship day to panang kasya to ompina nang makithopina te musang ela lungsim pu mi khawek tham to panang set te agi ma o olai manong ngai ding te ma jong to panang alam dang takin to panang mai in o olai sa cheng ma khilo to panang mai in o lon da thak nang ompina thak amung yen nai sang ela to kham to pai ma khat chen to panang ma hopina o thak yen te ko mula sang yen ta to palung dang hallelujah hallelujah sa me to pa hallelujah me to paโอ้ฮาเลลูยาตัวประตูนี้นักมากุมพัดดีหุยตัวประกลุงซิมเข้มเบลตัวนักมากุมพัดดีตัวปานังไปโอ้ก็ไงสุนัขเข้มตัวนักมันองลอยละโอ้ก็ปุ่มมีเข้มตัวปานังมันองไงตาเห็นตัวประตูนี้นักมากุมพัดดีหุยตัวปานังไปองลองกายสักให้ตัวสักตาเข้มนักมันตัวนักมันกลุงซิมตัวองลองกายสักกี่ละตัวประตูเดี๋ยวมันองเก็บเกี่ยวสลาตัวเก็บสักตาอาลัมนักกิทอปินามุสักกี่ละตัวนี้นักมาพันนับเบียกเป็นอะไรที่สุดโอ้วอร์ซีบักกิปันอังกิมเข้มเบลAkibat alam na ngompin alam na kitopin natin nang musang yara nang ngompin yating din sa Yesu namin tukongen hi amen hallelujah nang bang kwadang omlo tito pasemin panaki nala niada ivekin lungay kom ni hiyang amen hallelujah o to pa nang bang kwadang omlo hi nang bang atang omlo hi Jesu hallelujah oh hallelujah amen hallelujah amen amen nang bang kwadang omlo hi asim leile thang bana zo
Let's all call out to the I Lord. find you at the lowest place. Who thought you'd feel me in the crowd? Amen. Who knew you'd make good of my mistakes? You're nothing like I thought you were. You're better. What a God, what a God. Oh.
Yours is the glory. Yours is the name above all names. What a beautiful name. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my. Come on, guys. What a beautiful name. What a beautiful name it is.
na te kalungudam ngya hito pang pailadi ong kigening tu te zo kisadila te zon topa ne kasyang thom pinang kisam ngya rungayo topa himuna topa nang main topa kahuntewo apan na lai zanga top yung topa nang makusunga ongab ngya di tin Jesus Christ min to tukong ngya ruhi amen. Hallelujah. Tuni pasen biak-biak natin to pa nungompi natin no mamahi. Amen. Hallelujah. Ikhiya nga tek kihopi jual din na nang to pasien pat kom hilai mo na kom khop khak ang tang kisay na kichipot bao dulu. Ikhiya nga om dek zong kihomelo at siya hunong om thay jalay siya mo. Inaตัวเว็กทำแล้วนะตัวนี้เป็นNLYC มั้ง testimony ไอ้เกี่ยจงไอ้ไม่ทั้งนะแต่ตัวนี้ sharing กี่บอกยังไงมันนี่นะตัวนี้ไปแค่เปิลจีนี่กังทางเตะประคุบตวงประตวงเตะมั้งนู่นวงเตะจงNLYC ไปเตะละกันตัวต้องข่าวว่าฮิจิมั้งจุดเต็งเว็กฮิโลจีตัวจงเทสั่งโน้มอย่างนี้นะตัวเบ็กทำแล้วนะตัวนี้ทุจักสังนักของในสวกพอดีงาขังโน้ตเต้นตัวนี้สูบุกิดงมั้งสูบุกิดงนี่นะอินกิมกระเทยเขลเกล่ตัวน่าเป็นขังโน้อยู่สูบุดนเต็งละก็อินกิมมากิสิกเป็นดิ่งมอยมั้งบางครั้งเจริญนี่ดังฮิเลเป็นปอดคัดแต่เกยกลมเกยดิ่งองไปดาวน์สุมินองเป็นเจ้าหนึ่งตัวจีหนึ่งจีตำรวยกุ่มซิมเพียลที่น่ะตัวเป็นกี่ไปกิมโลเอมั้งไปจีหังอินกิมกี่พระโจโลนะอีจงตัวนี้เป็นสเปเชียลเงี้ยดาเอาโลแต่จงพมอโลอาสุมาเปียกวันละพมอโลไอ้จงอนุงะอามูเปียกแต่ที่ไหนจงตัวนี้เป็นไอ้พัวลูอมุมหนามอพังเงี้ยดาไอ้ไม้ปั้นถุงเงี้ยสักยังไงฮาเลลูยาตัวมาจงลุงกิมเงี้ยได้ขังโนบุบอินกิพาฮิจิตัวนี้เอาโลแต่จงอินไม้ปั้นถุงเงี้ยสักยังนะปัสเซนอมปีนาต้องงานักกู้ตัวนี้กรุ๊ปเลี้ยกิเขนินะขังโนแต่จงปัสเซนอมปีนาโตปีจริงจีนี่นะลายเสียงทูซีไม่จงทุกเอ็ดคุบจีตะของเป็นลาวโลตัมมาตามออินาขัดคิดขัดอินกิมะกิไลเจ็ดที่ทุกเอ็ดคุบนั่นแหละมั้งตัวเจ้าตัวน่ะปาปีเตเลเวลเพียรีน่าไอ้ตักน้องเดลกีว่าแล้วพันน้องเราดีใจปาปีปอลอินาขังโนเตเป็นทุกเอ็ดคุบจงฮีนะตัวคิดจังลายเสียงทูซีมินาตัวมวีทั้งน่ะลายเสียงทูต่างเป็นตอมขัดแกนกิ้งมั้งปัวจีดีฮะมั้งตัวตาอินกิมะขัดคิดขัดกิไลนะตัวด้านก็ไปว่าจงน่วมสมามานะมุนเลี้ยกเข็นใกล้จังว่ามอสังมัลลังโซจีดิ่งนี่นะลุงดำมาเขียนมีมัลกิมตัวปั้นทุบเปียกสักตาแห่ตัวเวกทำเราเปล่าดิ่งเตจงตัวปั้นทุบเปียกสักตาแห่จีตัวและไม้กาลาจุดเซอร์วิสเราดิ่งมอตัวนี้เป็นเปลี่ยนเตหนีดิ่งนี่นะอีจงเป็นบางทีเรียกว่าช่วยเรื่องกีบองหนูไม่จังเปลี่ยนเตแค่กีเกนี่นะมูหุ่นองเปียตัวมาจงลุงดำมาอุ้งจีตัวขังโนมินตัวองเกนโนมินนะอินาไมค์การนี่ลายนี่ไบเบิลดิสคัสเซนกินไอดิ่งมั้งจีตัวพองนี่นะมุนเป็นเบียกินให้เด่นดิ่งตัวแล้วนะขังโนแต่เป็นตัวอะไรตักเปอร์เซ็นต์ทุพาโตกิโลกิมินะตัวไม่ได้นะกรุ๊ปตัวไม่จงไบเบิลสตาดีในคอมนี่จีของผมเนวเทมตัวเจ้าจงกวนมาใกล้เสมากวดจีหนูและป่าเต้นดงแรงมากกะจีจังเบียขัดจานสอดของลุงกี่อมที่เจ๋เลยมั้งตัวจะกลัวไอ้เป่าได้ละใดคานจีด้านอย่างนั้นแล้วอู้หามจะเรียกมั้งกลัวอมเฮียมจีตัวคัดดงหำดังแรงไม่ตาแต่ไปจังตัวเกล่กิเทปีเราเทียเจ้าตัวจงจีตัวแรกไปจังต้องขามเกล่แรงกวางน้มไม่ยากี่ไปฮิโลนะลายเสียงถุงมาสิมเด็กแต่ขี้จีตัวจงของเทสักินะตัวน่ะNLYC Hello NLYC ตัวนี้ไอ้จากดิ่งแต่เป็นทุกเงี้ยมั้งคุมเงี้ยแต่ที่ดิ่งนะดิสไลท์แต่ป่าเราดิ่งมั้งตัวอะไรตัวนี้นะมี
มีงาสัมพนี่นะมีเป็นส้มลีกิมกิพายจังอากิโซมามีงาสัมพดิ่งมั้งตัวคิดจังเถมคัดหุ่นสุยาจิพนนี่นะมีงาองเกนมาสดีคัดเปียวมั้งตัวเลี้ยนจิเบลกิเซเกียวนะเกนมาสดีไงจงไอ้ทางด้านเทคเกนดิ่งนะมีงากิโซบินสัมตัวปานเน่เลยฮาเลลูยาอักกิ่งเราเป็นองค์ดิ่งมัสนิงินะกว่ามาต่างขนาดเราในวิจังอินตำเย็นโลแรงละลิมเกยเววากินะเด้งเชิงตำเดียมเทขังกินะทั้งอาณาเวลตำปีตะกมินะเมียนมาคนเพลนอินเอตัวปั้นองปั้นยังไงอินาตัวสปีกายเสียป่าบังจีเกยลุงสิมไงสุนับังจิมูกะเฮียมจีเละอามาเป็นปัสเซียนินอภิยักตาเลนเป็นกำตัวเงี้ยสักไอเวกำตัวเงี้ยสักินหุ่นสังอินะกำตัวตุนกำตัวเงี้ยสักดิ่งจีนะกำตัวกิเงี้ยสักตัวหัวหน้าปอลฮัดเดอิโลมนายทรงอินะอีเวนะไอทรงโคลอินะถูกกิเงี้ยไอ้เจ้าหน้าตัวอามาอีปัสเซียนีเปียกเป็นกำตัวง่านายโลเตดิ่งถูเงสักดิ่งจีเป็นอามาตาเกตหินะด้วยตัวว่างอินะอมเชียงอินะอามาอีปัสเซียนีเปียกตาเลนโลอดังขัดเออีโลบนาขยักขดาไปดิ่งฮิลามันนังนครพอดินตัวด้านดิ่งฮิโลฮีกำตัวเงสักดิ่งฮิจีนะตัวบังอาไปปีนาบังมุขเฮียกะฮิเฮียมจีเลอปัสเซียนนัเซบนาหุ่นสุงะอามาสปีกาอหิเจงาปัสเซียนินาอภิยักตาเลนอาซัดเขียนนาตัวเป็นอพุงผู้นาเป็นตัวอินาโลจินนางาสักฮีจีเป็นตัวมุขเฮียอิงอินาตุตุงเอ็นไวสีคอมเปียเกยซงปอลพิเตซงนักกัวมาเปิลทุงเอสังนาตัวนวมสมาไม่นะนิตากซิมิกิขอบซิมหุ่นซิมนวมขัดเวเป็นเกยซงฮิกมายแต่ทูเงสักเปิลมาอดีนิงจีเยลเสียมเล่กิมอามาวนี่ตุคอมีนาคิกาละดิงสุกินทูเงสักกินะเกยบังกะคิตุยฮิโลกันนับตุยขอต้องลวงงับอิลมแต่บังที่เจียงตุงตาเฮียมจะเกนแหละอามาวเป็นกะทูเงง่ายคนเล่าอินะอาสิปีกาอีทุเงนลิมง่ายเปลมาอินะขุดอาเบจัดจีนขุดนาเบกุนโอ้เกยทุเงสักนาอามาวอีลุงซิมสวหลุดนายเกจิขัดกะลุงซิมสวเอามินะตัวเสียงอินะปัสเซียดินนาเซมินานิงานิตากินะกำตัวมองป้าหัวเจ้านักกะลุงดำมาไม่โต้ป้ามินทันนาตั้งตาเฮนฮาเลลูยามีเตยทุกเอสักตกำตัวอิงะทรงมันพาไอตัวบ้านะได้ตะกาทุกเอ็นเตสปีกาเตหอยตักไงสินเสนาเตลมาไอสุงะลุงงูตะกาข้าเสียงโถนางเสบกำตัวมีเป้าทรงมันพมาฮีจีตัวกมูเขียนนาทุกปีกษักนาปุลาเขียอิงอินาเกยบังนิดากลบตุงาคิปัดปัสเซียนินเวลเวอินาองเปียนมีทูเงสักเรื่องอารมณ์ไรของโคลเขาได้จิกกระลุงซิมหิมอเสียแล้วอินานลมมาอุเชียงทรงเป็นกงเนงำโลนาเป็นกงได้สักโลนาให้โลอินากงได้สักล้วนมานานลมมาอุเชียงทรงเนงำโลสองมาฮิบังปัสเซียนินาเซมินาสันินีอิกิขบนาเตของอิมูเชียงอินากระตักสาลามโลหังกระลุงซิมเป็นโนเตตอมขอมินานักตักพินนวมสมามาอิงนูเลปาเตอินาเป็นองได้สักนาเป็นตาเตกิหัมพม่ามาฮิปัสเซียนทูปัสเซียนมินโตกัลส่วนนาดิไอนักเลตาเตกิฟัลกิได้สักงามอักิได้สักวานักตาเตนักกำตัวมังอาตาเฮียน
ปัสเซียนทุสุงอลบนะอันนี้ตาเฮียมจิเป็นเกณฑ์นี่นะ ANYC คอมปีอาสิปีกาเตปัสเซียนอาซัดดานและฮิซู PCI คอมปีซีของน้องฮินเนสิวิลาหลายของกับไปเทเซล่ะอามาซัลมอนอาฮิวจังบังจิกยาเฮียมจีเลยอามาอีซัลมอนไปด้านเป็นได้ตากาซัลมอนเงียนเงียนฮินาปีนะได้ตากาอาเมนอิทางาเลอิเดียนงบหุ่นดิอาคีขัดไปเซลินตัวเชงาทุกแง่น่ะอิกิอาบงบนั่นดิอาคีขัดไปเซลินเชงาได้ตากาคีอาบมาลายนะตอมลงนครรุ่นจีดานขัดอาคีขัดองไปเซลินตัวอได้หุ่นเลียนเชงนะได้ตากำตัวแง่โลกมาลุงซิมแค้นเปลต่อสัวเขียนต้องเป็นอาคีมาปามแต่อีทุ่งไงนบนาอาขากตันโลเดียอากรรมตัวเงี้ยนาอโคเทเกลทรงอามาซักเวกินเกนจีดานของทรงอมินะตัวซาโคปากิอาบโซอิสิปีกาเตอหินาปัสเซียนองซาสกินะตัวเมียนมาคนเพลและฮิกเกนเตนาบังองเฮลนวมกะเฮียมจีเลปัสเซียนินนั่งตุงบังตาเลนองเปียเฮียมบังกิบองเปียเฮียมตัวกิบองเปียกเป็นเอมามาอินเกนเตนาบังลามนาโตนักกิมนาปามีลกโซนาฮิยาทุงเงสังนาโตลกโซอาฮิยาทุงเงนาโตลกโซนาฮิเลซงนั่งตาเลนเป็นนาเล็ดกิบดิงฮิยาไอซงนั่งตาเลนโลขัดอีตูคูตัวโลวินาปัสเซียนิองเปียกตาเลนกิบขัดเลนเตวินานางองกิสัตหุนเชียงตัวนักกิบขัดเป็นซัดเทดิงมีขัดินะนั่งตัวชิลัวตัวด้านดีเกองชิเลซงตัวหากินัดนาอุบนาเลปัสเซียนีองเปียกตาเลนเป็นเซลที่เป็นอมเกอินจีตัวขังโนเตตรงทางเป็นหัวมิงหมายละมาปัสเซียนนะเซมดิ่งบังฮิเลอาทุตัวมแต่ไงสุดโลสิปีกาทุงเงินด้านกวยด้านเฮียมกวยด้านนี่นะถูกิเงินเฮียมจีเป็นปัสเซียนมิซาสาเตอีทุงเงินด้านอิลิมไงมากูลิงินะทุงเงินสักนายทรงอินะลามนาโตฮิทรงอินะปัสเซียนกิบองเปียกเป็นตัวเป็นเอมาไม่นักเก็บจิงโซมินะทุกเงินนักกีอาปินะอิตาเลนเจ็ดพุงสักนี่จิตัวทางเป็นหนัวมิเงินเขียมเละองไม่สกุลนายเงินข้าคอยสุนเตตัวไปเยซูมินทนายตาเฮนฮาเลลูยาฮาเลลูยาอะไรตัวตรงวสีคบปีกไปอุเปนตั้มปีตักนาปังเตตัวจงหลบนาคมัวเกตัวจงหลบนาตั้มปีตักคมัวตัวมันนี่นะตัวหุ่นไล่ตะกิดกังเงินมาบางนี่นะตัวเต็งตะกะปัสเซียนพัดวนสวกตัดดานวนปัสเซียนเล่าเรามาบางว่าฮิเบียกิราจังุนคงจีมาบางนี่นะตัวนี้ห่างสังตะกินปุลักดิ่งเฮียงฮาเลลูยาบางไอ้มีเตมายาดิ่งฮิเรายังปัสเซียนมายดิ่งฮิลำเป็นกิเทเปเลจินเหล่านาวเราฮีตัวมันนี่นะตัวกุมNYC คบเปียขังโนคบเปียกับไปยากมูทักมานี่ดังเป็นถูกิเงสักขัดเลขัดเป็นกิเดสักินถูกิเงสักจีดานมุยตุงกุมเจียงเป็นอามาตุงปนาหางสันนามเตกว่ามาจงกิเงสักเซโลอามาเลอามาว่าปัสเซียนจงเนียตุตัวกมูเจียตุงินเป็นเสียเต็นหลังจุยโลโกเป็นประคุบตวงโตปะตวงโตโกเต็นถุมเห็นกะเกตุเชียงละตัวด้านขังโนเตทับไปทั้งเทนดิ่งทับไปเทดิ่งนำละอมโลไอ้ตรงนี้นะขังโนเตหินะเข้มตัวปาวนี่นะตัวเป็นอันนี้โตนี่องตุนบางเชียงเป็นกะลุงคำเพียนแต่ไม่ได้อามาตุงลำดันนามุโลอามาตุงปัสเซียนโลนาเป็นตัวจับพิยามุโลไอ้ยังละเบียกเปียกเป็นกระไปหุนุลาเป็นหุนมันมาจิงสังในกัวเลลังเป็นหุนักกิปัดเป็นในเกียรเลลังกีมาเป็นตัวกิขบนาดิ่งอุเป็นตุงเด่นตัวมันนะตัวด้านละมังไอสุนแรงลาเป็นถูมังมาตูนี่เลซอมนี่เลทุมมาตัวกูมาขังโนเตตะกิบังเราแม่ตัวกูมาเป็นกระไปลำวัวจงเกะสักเจ้าละมาจงเกะสักฮิเดนตุนกุมเชียงเป็นตัวด้านอมโลนะบางองจิตามโมจินะเกนจงโฮเทลละทู
ทูเงินกลุงซิมใกล้สุนาจงทูเงินกันสักนาตบนี้เป็นบางเลจีน่านี่ตักอันกันแหนกนากิขบกิเจงนะตุนเป็นนี่คัดเบกในลายเฮียงหุ่นคัดเบกในลายตัวมันนี่นะยิงเจียงหินไปนาเป็นอับเปียวว่าไปที่เราเฮียงโฮเทลซาบเนกเลยโดนเละตัวนักกิขบเทนดีงาฮิดานาไปเจ้ากิขอมเทเราตัวติเกตเป็นอะตอมเป็นสมกุกสมงาเวตอมมันเป็นนั่นลูดมันตัวติเกตเราตัวเป็นกิลูดเทเราอามังสักคนขัดอมมาได้ตัวเตบังอินเทเดียปัวงาคายกิลูดเทเวตเราตัวมันนี่นะฮีไปนาเป็นหมอกสวกเราดิ่งตัวมันนะโนจงนโฮเทลวัดทูนังเงินุลาตัวนี้ตากิจงตั้งทูเงินดิ่งเฮียงปัสยานินาลำดังบอลดิ่งนะโนมานักอาปุนตัวมันนี่นะฮีเอวซีคบเปียนไปอยู่เป็นปัสยานิโนตรงนั้นลำดังบอลนะดิ่งนะโนมาเกียปุนจีน่าขังโนเตกฮันโทนากีจงกักิฮันโทนากีตุงมาจงเป็นตัวจับเปียโลฮิเวลวัลนาอัทุงเงินเตวเป็นหอยมานะปินบางจีเดียฮิจิอาจิอาคนเราไม่ได้ตรงตัวเต็งตัวเป็นขังโนเตกฮันโทนานี่ตากินอามาจงตัวมันเป็นถูนังเงินเหล่าดานว่าเวมาจงนุ่มไอเต้นก็ตัวนี้ตากจินตัวนี้ตากก็ลุบดิ่งทุ่งเงินจินขังโนเต้นปัสสาวะเต้นเป็นก็ยิงสังเจียงกิขบมันทุ่งเงินหิวจินตัวด้านฮิโลเวยิงสังอีไปดิเจ้าทุ่งเงินดิ่งซูนอีไปดิเจ้าทุ่งเงินดิ่งนี่ตากอีลุบดิเจ้าจงดิตากาเอฮีเป็นอามาขังโนเตปัสสาวะเต้บังเป็นอามาโฮเทลละเกมไม่นาของลายเจมอตัวเต็งเป็นนินจงตัมพิตาเห็นเวตัวมันนี่นะปัสยานิฮิเจียงตุนปินาลุงนวมก็สมามาว่าตัวนี้องตุนบางเจียงเป็นนวมกิสลัววอร์ชิปไปโตอามาเต็งมันใจดิ่งจิเลงหลักกิจงหลบเซมก็เจียงตัวเด็งตัวเปก็ได้บางฮิเทลลบมาซ้อมเลยขัดบางซาโตตายนะตัวเต็งตะกับบางโฮมสมนมก็เฮียมจิเลเอ็นขัดเวเจียงตัวนินจงลมเตกเงยขัดตะกังเงินขึ้นเอ็นเป็นฮิปุลปิดตุงเบกเป็นปัสยานาปัสยานทูเป็นเงินสมเอมตัวนั่นลมหนาวปัสยานอมปีนาเลปัสยานองมังไกนาปัสยานองโฮปีนาเป็นปุลปิดตุงเตตีขานกุลเซโลนั่นเสพนะสังกานะนั่งปัสยานสวรรค์สวรรค์นะขานั่งนะลุงนมนะเป็นเกตุนปัสยานเทียงปัสยานขัดมิงข้างมิงจีนะลุงนมตะกันลมเทียงเกตุนปัสยานก็จะเกนฮิดานะกุยเทคำเทอตัวมตัวเต็งเป็นเกนฮิเทฮินอลโลเกเป็นตุนนวมสลัวลุงซิมลุงกิมจีจงในเราจีนั้นนลมเทียงเงี้ยเลจินนลมเทนี่ขันนี่จะนั้นนุ่นตากนะองลุงกุลดิ่งนะปัสยานทวงดงดิ่งเอ็นตัวฮิโลวินะปัสยันทูเป็นฮิปุลปิตุงเป็นกางเงินโซเมตัวฮิโลวินุนต่างนาสุงนปุลากเปเลจินนลมเต้นเป็นนันนุนต่างนานัวมสักดิ่งนะนันนุนต่างนางมูเชียงเป็นเบียกนางลุงกุลดิ่งฮีตัวมันนะฮีเอ็นวันสินเขาเปลี่ยนนั่นลามดันวัวมีตัวซามีตามิโนตัวเต็งอาจงเป็นคุกดินงามกิบัวงามนะฮิวเลบะฮังฮีไอเบียกินสุงบะฮังลามเลวจินจงฮิรักโกลำเสียวบังไปฮีจีเป็นกิงานอนเลยตัวมันนะฮีเอ็นวซีคบเพียนไปนะหางวัวเป็นปัสยอิสายาเลี้ยงสมดีละทุมตัวอัตอมนุงเป็นอาสารมุนปันบางจีเฮียมจีเลปุลปิตุงเปกับปัสยนากิเซมเทโลสังกาเตบังฮิเลอสังกานะสังกานะสบวยตุงอาจงเป็นปัสยนากิเซมเทฮีดัชชีใส่ไปเอาดัชชีใส่นั่นเลยเนี่ยนะนั่นนุ่นต่างนะตัวปันทุพังไปเห็นจีเรียกจีโอฮิปะจะอามาอุงเตลนวมไปตัวมันนี่นะฮีนาเข้มไปว่าเป็นปัสยานาคิเซมที่จีนะเงี้ยเนี่ยตัวเป็นทุปีสมาใหม่ตัวมันนะยอมนะไปว่าปัสยานาดิ่งนาเซมเนี่ยหางสันดิ่งยังลาวโลดิ่งยังไม่ละมาฮิตงินเป็นเอยงมาไกดิ่งอีตุยตาเต็งทิ้งเป็นที่เต็งหินเป็นอีปอลพิวมาไกดิ่งให้มันเนี่ยหางสันมาดิ่งยังลาวโลดิ่งอีฮีนาเข้มไปว่าปัสยามินิพัดอะไรขัดกงหอบสมนาลายะเอเป็น refugee จเวสเซียตุงหินเอ็นเป็นตัวขัดโมโตห้อยในน่าอินห้อยในน่าปวดห้อยในแรงปัสยาเทนอนละเว
anyway si pai vô cái wall ai papi wall tiếng dòng pai vô ai company na sếp khẩu tôm bò ki hi sak thei ding nam hi vet lo motor khong a hoi Iran ai motor khong bel mai na hi mai en company a overtime semin khakata tul ni tul thum sang ai kele na sepa hoi pian ten pen khakata tul nga kim sang the en tua teng pen hi ki sai na pasien pen iphan za dia phat love no en we sia pai vo hi pa pen mi hawa hi lam pen an apuan sil pan jong ke the amo to tua nu pan jong ke the tua ten pen pasien maya khuk din na amit tui to nap tui to lung sim khem po to pasien phata hi le en ba hanga pasien phat lo di sani ni khong jong pen khang no hun chin por khat ten pen pai nuam lo ve no khang no hun chi bang om lo toy mai na ei bang hiza a migen thele zue sia in nei ba leng ticket jong a le zo wa zue sia tung ko ma om lo la hiang tua bang pipi ma pe e ki hisak ma mai tua dan to pe pasien mai pha en mu vet lo ding toy mai na pas mang kang te million na ten pen pasien mai ong in khuk dinin mi en vet lo pasien en a changa amau tua mi mu na khonga phamo sa vet lo out vole tua hol sung teng bang pen asiang hidek lo ve mo ki khuk mangai om na vo ki khuk mangai toy le en ba hanga ki khuk ngam lo di ibiak pasien ki bang hiven e sanga hau zo lai sum le paya la lung kham naum lo pil na la lung kham naum lo tua pil na hau na te lung nop nang piek lo lam pet amau tel ma mai en tel lo wina mo to hoi bang nei pianin ki sak pa e ipau khat pen ki lam dang lian e tua hi lo ding pasien pen amai pha zong zo pe pe pen pasienin pasien mai phana zon zo na kalemo mi tunga khut nga le chin jong dam di hi tua nia ki mu hi amau bang tua za taka mi pil le mi haw hin pasien za ta nge to changa aku tu hida na hi be ku pen khe bai te khong khe tuam te khong ding to lek lek le le hallelujah tua za ai zong amau to ki bang hiang amau zong khasom piang hi e zong khasom piang hiang en ba hanga tua nga to lo di to mena en ba hanga nga lo en pasien thu pen tawa na ya ahi khapa pae tua hi lo ding nang le nanga bible study ne yo nang le nanga thu nge no hi biak piak na pen tua bible study ne nei na pasien na hopi na te hiteng taka a home son di beke en tua hiteng taka pen pasien thu pen lak som de ne hilo nang le nanga na lup na tunga na sangka na pai na pe pasien nang le nang na zon hun chiang nang tunga pasien nga pen mi te nong lo thei pan hi toy mani na e pen pasien mai pha azong ya ding te hyang chi pen han thon no lung da me leng ding je ja vo patang enong motivate vo ka china warm up pak ni hallelujah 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 amasan dung dam ko mason naming kanole pan jang NYC ang paisak the mang amount tunga jang kalung dam loing popi tung pan fundraising te jang kalung dam ka hi ikang no leader te jang lung dam ka hi amasan NYC NYC tua building
ilut masazong pasiani presence kamupa Poppy mita to leitung kempa ya North American kempa kamuchang siang tolwa kachinom na NYC paitak sama maing NYC ka experience lam kong gen kedia wa koran jadila ka bangla my preaching lam is ovak first I want to say I'm ashamed of my so pausang come on at the zong kakasik loanga anyway sin come on at the hong tell sak ma kanula pa tumanglo na ina ka ud bangin kom na piakina pasian min pat hang ina bang mahilaw chi kakamona te hang tawsak mamahi tuban siya ivekin pasian patni mai zum keni sermon piak chang sang ding lel ni thanga chang worship lam ni zoom keni guys to từng bek kalung samaam Hallelujah. Na hoi lo on ka chi khak le my first time cha o ma sa ko mo. Go da kom khom pen do nervous ko chang on khom le phao khao zo mo. Ye nervous even no mama quang ka che zo pang ka pa lo hang mang pang pa zo lin te ma dio no sa zo mo. Ka pa ka chi di pen. You can't call yourself a Christian or follower of Jesus if you only praise God in church. If you, because you might be dancing here, you might be praying for Jesus right here, but outside of church, you're a different person. That's not good. That's not follow of Jesus. That's follow of something else. You're not here to show off to people. You're here to show off to God. So wherever you go, you gotta praise God no matter what. Even if you can't dance or whatever, you can still pray. You have your mouth to pray. You have your mouth to praise Jesus. The second thing is, what I'm trying to say is, your word might say Jesus is first, but your action will not show that. What I'm trying to say is, if I say this wrong, I'm sorry, but what I'm trying to say is, you might say God is first and stuff, but in your action, you do something else. Like inside it, you might play soccer, volleyball, or you might work. If you understand what I'm trying to say is, make your word and your actions the same thing. Because winning a tournament will not make you go to heaven. Working a lot, getting this money, whatever, that will not make you go up to heaven. It's not about money that make you go to heaven. It's about what you put into it, what you pray, what you praise. You gotta get the Holy Spirit. You gotta get everything to be, but still, it's about the grace of God that will make you go to heaven. And the other thing I forgot to say is, being good at sport will not make you go to heaven. That's what I was trying to say. So let's make our action and our word the same thing, and that'll be it. And I'll give it to Swan. Hallelujah. Kayong NAYC paima pasien lalam lahalo like worship mountain by Kazio chang
จังในวันสิไปจังลา worship แต่ห้องลาสักของนบสมามาให้มาจังI'm thankful in aวันสิไปคักตัวเป็นจริง Hallelujah. ลายเสียงโทงซิมพอนนี่ฮีลายเสียงโทเป็นกันหอยสมามาจอหังซ้อมอันแนวซ้อมแรงเกยตุงชินหอยขัดอาฮีปาอินาเกยฮงหอยเทียนเกยซงปาขัดเทยมาบังอินเกยมาอินขัดทูเตโตกาเทียกทูเตโตอินซงเกยฮงเทยุนฮีตัวอาชีเป็นไอ้พัศยันโตกินไอแรงเอ็นพัศยันโตพัศยันเองซงเทยดิกินไอเกยแรงพัศยันเองเทยโลดิตัวงาพัศยันโตกินไอจดิตัวกะฮีตัวเป็นกะจีซอมฮีตัวคิดแต่ฮีNAYC ก็ไปนาgoนี่รังgo close bell close นะตัว close เลยตัว NAYC go close กี่มุขมาจังตัวคิดแต่ฮีนี่รังลามนี่ของนะครับของกิชายเปลี่ยนเนี่ยตัวคิดแต่กิชายตัวคิดแต่ฮีNAYC go ก็มิดซิเซียวทูเงี้ยเซียวกันนะครับว่าเลยก็ใช้นอนเราก็ใช้แต่อมนอนเราลุงดำเปลมาโน้จงอีขังโน้แต่ฮังจงขายผู้เขียจงลุงดำเปลมาขังโน้แต่จงยูประธานแต่จงตัวแต่งจีนี่จะเรียนเป็นเนี่ยฮาเลลูยาเกยจงลอมเทจิมาบังNAYC ไปมาเป็น worship ส่งไหลละสักส่งเบลอไม่น่าอากิไปจังไปแค่เจียวแต่พอเลยนะแต่เป็นนูเลปัดนั้นจงองค์จิมายังมาทุ่มังเราหนาหินกิมังเงินโนบินะNAYC นะตัว NAYC Friday นี่ตากาเสียไปทุกเงินทางอามานะอามาเงินเป็นวันนี้สบายนะตัววันนี้สบายองเงินจะกินไรยุ่มน่าเป็นมันมาหิจิตเตลินะตัวไม้นะเป็นชุนิดีเตยน่าจงไรมันสายกันไรมันสายนะโออามาจงมานินจงไหลเสียงโทสุงไหลปาตาปักขาเสียงโทของที่จะจากกันไหลอินี่อามันสเลเลจังวันนี้ตัวเสียไปนันนิตากาทุ่งเงินจะน่าเป็น 100% เป็นมานามันเงี้ยที่จิมุยจังจังขังโนเตเลมาใกล้เตตัวจงลุงดำมอให้ด้านNAYC ไว้องเงลสักเทียวจังนูเลปาเตตัวจงลุงดำสุ่มไว้อามาองเงลสักจังกงเงินนบลายฮิเป็น2023จังNAYCยมเกนข้าเป็นข้าสุงนมสมามาอายังอสโลอินเบย์มออายังตุนที่เป็นอีคิปสอกเทนดิ่งอีคิปสอกเทนดิ่งและอีคิปสอกเทนดิ่งนะทุงเงินลายสังโตซิมเดนอันนี้ซิมเดนแรงที่ตรงไว้ข้างนมินะจังอีเทโลคอมและลอมเต็กยังมอยาอีลอมเต็กจะฮูปินเนี่ยอีฮักสันนาเตเอเกียนาเอเกียเบกินพูโลนะอีลอมเต็กยังเงี้ยแรงมาดีจงจังตัวมดิ้งที่เงี้ยนมิงตัวเต็งให้ลุงดำก็ที่
I don't believe in God. I mean, I believe in God, but I'm not close. And my parent and my brother, they want me to go to church and white people church and stuff like that and praise, but my ears are closed. Even though I can see, my ears are closed and stuff. I used to don't care about my life. I might look like I'm a happy person. I might be very happy, but inside, I don't care about my life. If I die, I die. That's the stuff I believe in. My brother, he really wanted me to go. He really want me to go to church and stuff, but my ear cannot be open. So I'm trying to say is, you gotta be the one. You gotta be the one. You gotta open your ears. You gotta open your eyes and everything. You gotta open your soul to Jesus. If your family they are into they don't really religion stuff, you gotta be the one to tell them to be more religious. You gotta speak to them and stuff. But what I'm saying is, please be humble and open your ears and mouth. I mean, not your mouth, your eyes. But yeah, thank you to everybody and see y'all next NYC. Amen. Hallelujah. Topa vang lên na. Kilang imo te. Amang thang tu som ko le ko te nu sia khat adel pasien hi. Amen. Ei zong khanan gam mi tung kim lo thei ma di. Ei zong ei teng tung kim te te dinga. Kinu se lo ding yang. Amen. Ton khom ding yang. Kinu se lo ding yang. Ina tun athupi zo ji om to lo moi gen khen to thupi mang khen tun sum bidon na khan nei phot ding yang. Ina sum bidon na nei ni na ong don sak ding ina tu tung muan tuang le lam tung ma hoa kya ngai lam tung ai lo hoa lam tuang ka china nu sem boi ta pen chi yau ni lam tung mo ta gel mo inong don sa gang pai ve hel la sia suan in mo am nong nei sa to sung ina hoi nem te lo mi na la sang nong nei ding mo to khit che again nop te ben to ran man no hoi at che je ding mo ya sa jong mi chi nei jong a to dan hi le tam pi hun jong se bin nom to mi chi to Hales, NYC be nai lo hi, jing pula keng ele, ivek pin ding zi zia dia, aya ding lo ding te zong idin na komina, sot pi tak thu ngai nuami te mo, I kong hon na lo din na, ding pon ni na sumam na nei ding ele, to pawasian, khang lo te tung alom nang guanin, pol pisong alom nang guanin. Chidam na ang pia in ludam na ang pia in tuni ma mazong nupite vai hom na to thusin na te lo chin na ang pia in to pawasian tuni bek zong ni so ke patu chiang dong lungdam ko ding chileung to pa lungdam ko na ding leiba tam pitakanewa kong ko thailo ai zong kong ko thei khem pe tuni nang manasan sakin chin lungdam na lian pi kong ko hi to pa tuni na kigen ding lungdam na Tetipan na zongin tuam nang mahoi nate nang mapa toy huay na nate biak huay na nate to pa sa kigen ding le kigen sa le kigen ding te nang man thupa ang piak sakin to pa tunin nek sep tunin ni sa te to pa nang mato biak piang na nei ding kay manun apekhian na tate ading in alam dangin to pa piak hian na thupa konghon na thupa nga na aza tampi tak nga nang suak sakin la sumle pai te zong topa na min than na ding nagam zai na ding in ong zas sakin la ong pung sakin la zan na te topa wasia na kilom kito ka nong zek piding de in
กระตูปาเจสุขจิมินโตอาปินทูกงเงนุฮีอาเมน Hallelujah. Tu ni ko teng phoi kameno hile the chosen vessel hima. Tu ni pen I ko I lasak ding pen to pan sem te hi hin ivek pi ai te ma hi ai changa sakhom zazani chin pavek thamlo hila pen kong te lo hang pen NAYC mo tu tung I atubul pu pen called hin mo I pasien yong sapna hin hila tung tonin to pan sem te hi mo nang tunga pasianin na kempio sem te hi chi nge no mo nge tu pia
mai na te kwa zona to nung hei sakhi Yesu men chanai ta hai Amen hallelujah lung khamboi na te lung dam na tong hei sak to pan min thana nga ta he lung nam ma mai le tun denga gel siam te lom dan amo nong pai to khom nom ngai ngai ba lương lem zo mo ina mi nga kim ma chỉ zel ni na nu mei lam te song ong ding je je lai bo ina tua sam to hi pan ne le Hallelujah. Kentu tung NYC khompi sunga kathanga mo. Tampi te laka kalung sim ong long diak chini. Somni leli ni suna salmon pana. Athugen na pen solta kalian som le sagi aneu guk na le. Rom alian som le nga aneu som ni nang simin. Bangdani nong pai tamo china apau pen itel kim lo hanga. Ilung sim sunga banga kiging sa apai janga bangcha apau itel na to kilo phizolowina pasien thu pen pau thei te bek ide isakhanga apau thei lo te sunga kha siang thon aum pi nak le pen pentikosinia thu gen dan ma en jong ki fi le mo toi janga bangdani nong gen ta mo chin ngai ngai na to le katel dan pen ken thanga ma mo ina tua teng pen katel dan teng zong hia nuam sen te khong hianga hidan ma aina china ka dot kik chang he hi ma ai chin ko ka thanga na khong ki kum phei mo ina ka thanga ma na pen aman pen sol ta kalian som le sagi aneu buk nang simina tua ina pol le saila akimu u chiangin a in tek pa jason le midang pol khat kai hia in ulian te kyanga pai pi u a hi mi te in mun khem pawa buaina piang sak u hi tu in I khosung hong tung u a chi his guk na le rom alien som lenga aneu som ni na aton tungin keima tup thu in mi khat pe in apat sana sep maban ol takin zomin asem mi ka su khak lok na ding in Chris thu akizak ngai nai lok na mun te beka lungdam na thu hil ding keima ut na a hi china hi lai siang thong simina aman pen lai siang thong man koi vet lowina ayang hi ge lai siang thong sim jeuna tua alai te athu gen pen khat pen thanga luina ke jong ding to naกับเคโกปินะอีเปลี่ยนทักจีลินเป็นภาษานินมิงเขลเจียงนะภาษานินมีขัดลิมอาเขลเจียงนะอาจงสัตว์หอยหลกนาเข้ปเป็นเคลินะอามาตัวกิจมเทียงภาษานินนังอามาตัวห่วงสุงอันน่ะเซมดีภาษาอาฮิจงนะภาษานินอามาสุงลิมนี่มาหนุงตะดิงอามาอีตัวห่วงหน่วยแรงกะห่วงภาษาตัวบุกสุงอันน่ะเซมดิงมีลิมไอ้ตรงนี้นะอาเปียงทักดิลิมมีภาษาสุงอากิสวนดิลิมมีเป็นภาษานี่น้องสับเจียงนะอีหอยลงนาเข้มปกเป็นอามาตรงกิเลมสักพอดินเย็นเตน่าอินเกี่ยก็หอยลงน้ำมาแต่เปียงทักนะอีเปียนทักเจียงนาเข้มปกกิเคลไกสกินะนาเข้มปกข้อฝากบางมูไกจิเป็นฮิดเอาไว้เว้ไอ้ตรงอีเปียนทักเจียงนะมีตุงอีนานั่นเองเทกเลยเป็นอามันตัวอีนานั่นเองเทกนาดีงานนั่งตุงอากิเตลตะการมาเตมีขัดดินมีขัดอาเหปิเทโลนะฮิเลนั่งตุงอาเหปิเทโลนาองบอลดิ่งมีขัดเป็นองกุยนะนั่งนักกิเคลมาเสียภาษานี่นางเสมีจีฮาเลลูยาตัวเป็นช้างมาไม่ฮาเลลูยาอินุนตักนาเตสุงโนส่งตัวนุเตไม่เตเก่งส่งตัวเก่งภาษานี่นะอามาสุงอีกิเคลาสวกิ้งนาบังมาเตข้าโตนาวเงียบบังอิสุกิคิดยังไงนะไม่ได้อามาสุงะ
ama to akilem thei dinga pasien ni ong sui chi na ken jong to pen man sama mai pasien ni na mi te tunga I na ane thelo na hi le I na na nei thei ding na nang tunga na ki khel thei na ding lian pi takina pasien ni nong semina mong khu ma de a chong khu ding chi khonga pasien ni ong de lo wina hoi taka agam ta ding nga pen ama sunga akisuan mi lim ama sunga nun tak na thak anei ding mi lim pen anun tak na dam damin khel to wina a khel zo lo achin a hoi lo angei na hoi lo khem pe te jong pai khian sakina tua te khatina pasien to ama to akilem dinga bol photina to kichangna ama sak tak mi to jong kilem hi chi hallelujah hallelujah tunina inun tak na sunga to ki sama mayong mo ina ki pasien ina inun tak na ina sep na te azong na sep pi mi te I thu amang thei ding a pasien in thu mang lo mi hi le jong to a thu mang thei ding a pasien in inun tak na ong sui chi pen ong gen cheng na ken thanga luina ke ding to na thu ngen in to pa abanga ke pau thei lo mate pau siam lo ka hi hang na hi te nong tel sak chi na kalung dam chi takena damina to khit chang na tu sunin zong mo tu sunin zong pen hi tua tunia I ten tan ong penuin ong thu gen pen ka thanga ma na mo tu sun ja kai chang na tom kong gen dinga aman pen pasien in pen mi khat asap na a khel na Magdalene nu mei nu pen asunga om doi sagi ahol khet changa ama lungdam lua alungdam na lian ma mai changa ama ki ip zo lo win thu gen khia pau khia in pasien na sem khia in khowak ma amin to ba Yesu luang ayen ngam lo pasal jong khojing la ka apai khe ngam lo pen ama dai tang dinga al asunga phul luai changa dai ho dinga khwa awak ma ama pai to pen ama pasien to ki zop na asuak tat na pasien in tua doi ahol khet ama le Jesu akizop theina dinga to doi sagi ahol khet pen alungdam na lian lo ma mai cha eite jong ilungdam na alet na za pasien in inun tak na te so ikam pawa igam tadang kilang sakhi chi na to again jong tha ka nga ma pasien in ong piak isunga ong piak tan chianga aphul khia hina kinei tom chi bang pen om thei lo na kibol tom chi bang om thei lo na pasien in ong piak ong kop mate nun tak na ong kop ilungdam na za igam tat ikam pawa ilam na iphat na ipa toy na ong kilang khia hi manina to te ong geni na to khitchang na Samaria nu mei nu mate Jesu apai lai takina ama akizua kai cha mi munwam vet lo mi mungam vet lo kom kala sun tang pia tui toy dinga apai le Jesu anun tak na khelin to anun tak na a khel chang alungdam na lian lo ma mai chang a to khwa alungdam na thu ba genin Jehovah mate pasien pen I kamu china mi te tunga lungdam na thu gen hi to pen am ai zum ma telezong bangza takena mai zum na lian ma telezong am alungdam na lian loi cha alungdam na pen ki ip zo lo mi te tunga lungdam na thu te gen son hi china to ki chang na Elisa jin awak nu mate sunem nu mei nu na ata adam lo na pasienin nun tak ki na apiak na te alungdam lo ma mai chang ina aman pen ya Elisa azin mang pai alup na ding khong apol ding pen lop ma china to teng tu sun na thung ge ni na ke jong pen kanun ta na no so sak to ma mai na hi te pen inun ta na te sunga ei te pen phatna biak piak na sunga apai zo te mete apai zo te pen atha hat pen hi lo zoina pol khat ten no hat ta ku che poi khonga pai thunget na pai to la ya pai to khonga inwak thunget zo chin to da na awak ba apai khe zel te pen hat teng hi lo zoi na pasien to ki gam lat ling alhaw ama gwa ka bang ma hi ki sa zo lo te pasien to lo win bang ma kal son zo lo ki sa ten pen pasien adang ta ki zo hallelujah hallelujah kunin pen pasien to jing pasien maya in honga ki kulkula om zo te pen amia ko khizo lowina apainan igen namo in honga aki kulkul ai kele thunget khong apai zo lo apai thei lo te biak piak na khong alungbul khol lo adang ta khol lo te pen ama piak ki sa zo lai ta gi zoina ei ching ki sai lo kha sunga thanem ki sama ma yom changina pasien hu na pen hu pa ka siang hu pen ki ngai ngau zo hi hallelujah tunina ai te jong ium na bangina kal suanina pasianong piak isunga akwang mei pen
ข้าสวดลวินาไม่เตเตจีปันกุลเซเซโลมีมายะปุลปิตุงเบกดินเซเซฮิโลจีนะปัสเซนนะเซมอิจิเตเป็นปุลปิตุงเบกันปัสเซนนะเซมฮิโลนะยอมนาเข้มพอปัสเซนนะเรียนปีเตมีเตมุลกนาเอเลปัสเซนrelationship นะอีก relationship นะเตเป็นมันตะการมีเตมุลกนาอาจังเตเป็นปัสเซนตัวท้าละคมมีเตอิจินะฮิปอยสุงะกระทั่งนาตัมปีเตละกัมอฮิตังกงเกนะตัวคิดจังนะไอซายะอเลียนสอมดีและทุมอเนวสอมละขัดสอมเลนินาเลโซฮังอเลียนสอมเลนิอเนวสอมดีและขัดนาเตียงสิมินะทุเจียมลุยฮิจงนะทุเจียมทักไอจงนะปัสเซียนดังอมเฮ็ดโลอหินาเตเป็นไอซายะอินปัสเซียนเปียนเซียอหินาเตเป็นมูลวะอหิมันนี่นะตัวดังอมโลนะปัสเซียนขัดเบกอามาเบกินบานปีเลนวยซาลินะอามาเบกินนาเซมฮิจิเตอเกนจังนะทางอามาไม่นะฮิบังนะซูปีซีอุปนาปัสเซียนขัดทูเลตุยพุ่มนาทุบีตะกะกิเกนเป็นออนเลยอะบาลนาเตทุเกนของอิซักหางนี่นะอัตักตักนะฮิบังปัสเซียนขัดทูเลตุยพุ่มนาทูฮิซักตะกะกิเกนเป็นกษักจังนะทางมาไม่ยิงจีฮิตังกระทั่งนางเกนหิงตัวปันทุพังเปียกสักตาเฮนตรงดำเมฮาเลลูยาอามาไซน์ตุนีสันนีปีนี้สันนีจานปูนฮิรานัยเฉยตัวป้าตรงอารมณ์ดำกอมาไซน์ไล่เซนโตต้องปั่นมาสนิก็ไล่เซนโตเป็นโคโลเซอาลีอันทุมอันเอลซอมนิทุมโนเตลักขัดเล็กขัดอากิลุงกิมโลนาอมอูจังอินขัดเล็กขัดน้ำมันนาอูเกมาสักินนักกิหูเชียรุนโตปาอินโนเตโมนาหงมาสักบังอินโนเตซงขัดเล็กขัดน้ำมันนาอูนักกิมาสักดิงอูฮีฮิตเอเข้มเปียวบานามีเข้มเปียวกิเลมตักินอาหงอมคอมสักเทอฮีกีอินนานบูปูอุนฮิไลเซนโตกสิมจังมาบ้าจงตอมงจินิงthere's a lot of things that come to my mind when I read this Bible verse. Because I believe I feel like God is near and so non-loading and just like the song New Thing Coming, it said I can see a cloud heavy with rain and it looks like revival coming our way. To be mama sign. And NAYC zone nom sama maing kia ding le to be mama lom te chi dana go katut nau gam la pyo ma mai sang mau gam la pyo ma in ahang nilini Thursday zan kele Isaac asonga lut kha asonga lut kha in ko amaya Pesiamin pat nakaตัวกับพารุจังก็ส่งน้อมสมาอินPesiamin pat zezia Friday นี้ตัวตั้งไปนอนลบกินการนอนลงพานอนลงจังมาอาหางอัตุงกับพารุน้อมสลายอาเมนน้อมสลายลองตัวคาริเวPesiamin patจังน้อมเซมจีโอมิง andกลงดำเกาดีเกินกวนกนูเลยก็ป่าเกินกวนแต่ชงเอ็ดสักตัวไอ้ทรงเงินมาไกลเตะที่นั่นนาNAYCข้างโน้ตเองกับพวกก็เข้าใจน้องมาต้องลงดำเกามาใหม่ and ขัดถือห้องเรียนเลย NAYC ทรงเจ้าละมามอเตอร์ฮอลละมาบางเฮียมสิเลยเกี่ยกิมตัวฮีเปเซมิพันนาตัวก็แค่ส่งกิมินอุเลียนปีน้องคอลินตอนนี้ก็ส่งดรัมน้องตุ้มเทียจีองดงอินเกี่ยดีไงสุดแรง I'm not gonna lie I look at it as a way to escape dancing
like lam thelo ding chenga ken drum katum di hoi zo ngai sun and drum tumin to drum tum ni lam gilam cheleng au sang boy nang zong lam mo chin kela lau pian ahang mai lama chunga ra ke pan chungen phot pasian kyang changen ka changa ra le ko surprisingly nom taga diang che and go ma I feel like soon the pai zong diang swak chen uming amenต่อไปที่กลอมเลยก็ก็ไปปีเตจงลุงดำก็เองหมายกุมตูนี่ละซ้ำนี่เลยสักกี่ NYC คิโมเน่จิต่อแต่งเฮลุงดำ Hallelujah. Hallelujah. Các kipa maya lại sang thâu khao sim Philip Lee Alian Lee neo so man tung ông tha ha sak pa khazi hangin na kempo ka hi thei hi hi pen kanu ông sim sak ka sema tha na de ale hi ông sim mo chin to hi siming khana NAYC các kipa na Jesu pasien tunga kalongdam kamasa in ni nae si bangka kanule kapa kalongdam bangka hi ong paisak zong kalongdam hi kapai na ding zong ka thei lo hi ni bangka Wednesday ni bangka Isaac and ong payo nom mente worship ni bangka revival tampi mente jing ong paye kanu zong parasak ken shocking sa bang sila ong hirante sumbe lo bangka ko ke camp tampi pai kene sumbe sa bang hita ken ong paren perang to NAYC ken lamdang salwa bangka mi tampi om kat hi khang naute tampi salauding ka kamwa ke kapin bangka lungdam lwa saing sang ningani to lom ten ong chungen sakin kalung ke zong ke I gave myself to God and lom te avec ong tungen sakin kasyang so nom bangkan kanga kan first time hilon to ang sorry to kanom lo sakin to jang sanini izong shantuangin zong tungen sakin bangka na nu ong angai na pasien he has unconditional love more than your parents and more than anyone else to ang chichang bangka kap soke captain on couldn't stop crying because what he said was true and I believed it so much and I think that's it. Hallelujah. Cô tình ấy na lang sa din balay NAYC bay na ting experience ting gen dit lang sa mo may na hiyang kam to gen te hilawina to kitang kam to gen dilan zong siam law di kitang va la tong sa zunung ji to ting
tân nahi hong inami to kinong itya mi dik tangi kilom lopi mi te maya kading amdan nang mawangi tuan yang pente hong ki kopi nung ang bani nuam zung zung e nang to ki kho ma nuam pen pen e lung gim sin gim na van gik te nong la ke sa nuin ka pi la min tiang in lung nop swata na ka nga te na nga hike đâu bao na ang lim sung beki Dimbang building kan nei lo hang ka khamona nang mahangi ka kwa zinna sim ta glowin nong ton pi mo ka le mi to kong mu lo hang ka khot to kong lon te lo hang nong om pi na kay nong lo na ka kain te nuam zung zung e nang to ki ko ma nuam pen pen e lung gim sin gim na van gik te nong la ke sa nuin ka pi la min tiang in lung nop sa ta na ka nga te na nang hike đâu pa na ang lim sung beki nuam zung zung e nang to ki khol ma nuam pen pen e lung gim sin gim na van gik te nong la ke sa nuin ka pi la min tiang in lung nop so ta na ka nga te na nang hike đâu pa na ang lim sung beki nuin ka pi la min tiang in lung nop so ta na ka nga te na mundang hike đâu pa na ang lim sung beki ba min tanai ta hai Hallelujah. Lung đam thu câu na lệ tết chỉ băng nàng này ngõ miệng. Na băng tê ông gen gen mà băng hồn NLYC. Bay quan giang ina câu dòng. Cái quan hồn thu hong gen gen ina. Zalian pen. Tua asayap di. Sung pen aman. Kay kapay man kay ding. Na kasem si na sem.
ตัวส่งเบลนาเซมินะขอหนูเต้นส่งนั่งใส่อัพเราดิมอหนังไปแล้วดิ่งมอจีนะตัวเตียงตอกกิจินอามันละอูเราไว้จังอ่ะทุรนเราอินะตัวด้านหน้าอมต้นหาวเสียมและคอหนูเบลใส่อัพอินอามาหีไปจะเรียนเป็นอาไปแล้วเดี๋ยวงมโตตัวคิดจังนี่นะตูลสาเราไม่ความปีมาอมจังนี่นะนางไปแล้วดิมอโอมาจีนอาป่าเกาตัวงี้น่าละอบได้งะไหนแล้วไว้จังอ่ะตัวเต็งต้นอูนาวน่าไปเทวแล้วไปว่าเกาจีนะตัวเล่อามันส่งวนมาเองไปมาหนึ่งจีนตัวจังโนหมอตัวจังเลยรุ่นลาบาเสียนะตัดดิเกย์ว่าเล่จีนเกาตัวนั้นนักกิกุมินะอามาส่งตูลสาปอยงซีมินตัวคิดจังองไปเต้าแล้วเลยอันนั้นเซมนาเป็นภาษาเลียมสักไอเดียมอันนั้นเซมนักวนกิกซอมาแล้วเป็นอามาอ่อนไรปัญหานะเสพผลที่หัวหลักเซลที่นะตัวเป็นกิงงานอนโลจีนจังพองอาเซแต่เลยต่อไปนางอักพอดินจีดานของที่โตต้นนาเซมโลจีนี่จะเรียนเป็นนางเซฟโลจังนางเนวสีไปโลดิมอลเลยตัวเลยก็เสร็จเลยเก่งกระไซยับโลปีจีนตัวแรกก็ว่าป่าต่อนาอูแต่แรกอินกวนไปแล้วนี่ขังโนเตตัวหนังที่ปอลเวดีนะขังโนเตบางจีเดียจะใส่ยำนะนับป้าเราเลยอินไปนี่ก็จีนะตัวด้านเกี่ยวตัวอินตัวแรกอาหุ่นตักจังอามาขังโนเตต้องที่ปอลเดียงเลียมจีตัวเจ้านี่ขังโนเตทุเสียมนะตัวมั้งอาศัยยับเราหังอ่ะแสนปีตัวอินนะอามาเป็นนี่ลายนี่องไปหุ่นนะตัวจังเขาจงเขาตวงเป็นตัวนี้โอ้พังไปโจเราไว้จังอ่ะนี่ลีนี่จิงสังเงินเขาไปทุกแง่นี่นะอีตาเตเทเลกาละมั้งอีลุงกุน่ะแต่กิกุมินะตุลายตะกิตาเตเบลอีพิลนาเสียมนะจงเดสังมาหังมั้งไอฮีจงนี่นะปัสเซียนเป็นอาคารนาก้อยเทนันที่หูมั้งปัสเซียนทุมันทุตักขายจีบางไงตู้จอในที่จีนก็กิกุมินะตัวมาบางนี่นะปัสเซียนนี่นะกระทุ่งเงินนะแต่ห่วงดองเงินเนวซีต้องไปเที่ยงก็ทูเงี้ยนี่นะตัวปานอารมณ์ดังนั้นนะเสียมหนังมุสักกันกัดจิงเงียดวัวตัวมาบางนี่นะปัสเซียนทุพังเปียกสักกินนะจะเรียนไอฮิซเอาหนาวแต่หัวนะอารมณ์ดังตะกินปัสเซียนอมปีนะง่ายนะกูจงกันกวนไปเที่ยนะปัสเซียนนี่นะนาเคมเปลฮีเทีนะลุงซิมต้องไงสุดหนาแต่มาปัสเซียนี่น้องเทีจิมาตัวกระเงนนัวมาเดนากัจจิสามาบังเงินะอีตาเทเป็นปัสเซียนทุสุงังรอปินปัสเซียนมินพัดนบอาศักดิเบกเวกุหินไอลุงไงสุดหนามาตัวมาบังเงินะปัสเซียนินตุเสียงกระทุ่งเงินหนาตรงดองเงินะเดน่าจะเรียนบางอารมณ์แต่งต้องดิ่งเรียนนี่ตัวกระเงินนมหนาเป็นจะเรียนเป็นอารมณ์เต้นส่งไงมาอามันส่งอารมณ์แต่งไงมาอารมณ์แต่ต้องไงเทมามันอามาเป็นองรอบพดแลอารมณ์แต่งรอบดิจิองไงกระลุงสิมาแม่เกณฑ์เสียนสั่งแต่เอามูละจะเรียนไว้ตักกินนะกี่คนปีบอกเกณฑ์จีนภาษาทุส่งมาอารมณ์ดิกระได้มันแบกกินนะตัวจีนก็จงทุ่งเงินนะตัวปังเงินภาษาทุพังเปียกสักกินนะกระทุ่งเงินนาแต่หูองมุสักเกนตุนีหลายมุนมาจงมุเทกายมันนี่กระลุงดำกระปูมีปัสเซียนี่ลุงซิมต้องของเทมาไหมนะกระทุ่งเงินนาแต่ห่วงดองให้มันตัวลุงดำนาถูเงินน้อมหิงก็เป็นเอเนวเซียก็ไปหวังอ่ะเปล่าเทจีต่อไปที่เราหน้าเปล่าเทเราปีมานะไปอินโกจงนวมกัสมาว่าจะเหมือนตัวป่าแต่ต่อหมายแล้วมาจงไปนี่มอกะกิจิว่าเปล่ากระเทยเราวังกระหล่อมมาว่ามีเตยปัสเซียนมีพันหนามอ่ะอ๋องี้มูดเสียงไอเป็นรอบใส่ต้องกี่งำจะแค่งำเบ็ดเราเองมั้งตัวด้านกระซ่า
ปัสยานินองปีนาเทกามูเชียงกะลุงดำมาไม่นะกังเงินดันดิจงกระเทยกะยังยี่บางเงินนะขังเราเทมาจงตัวถุงเบกาหลบเราอีนะมาปัสยานตอนนักกิสมนาเตอุไปจงไปสกุลจีจงกองเงินนัวมาตุเชียงกองเงินนบขาดจงปัสยานตัวมั่อองกิกรรมละสักเทมั่องกิกรรมละสักเทเอ็นจงเทที่แบงลงได้ไม่เพียงเท่าตลอดพองเห็นหนามั่พองเห็นหนาแต่จงคิดอมเต็กเร็วจริงน้องได้สักเองอากลัวมาเต็กอีตำมูหนาป้าไหนหน้าจงอีลุงสิมไปเคียวเทียจังอ่ะมั่พองเห็นหนากระชิจังเห็นพองในเอ็ดบอลเลยจงลายเสียงโถสิมห้องนะฮิเกย์บอลเลยเสียงตันในนะพงจงเอ็นแรงจีจงมั่ขังหนูเต็งเดสักเองตัวเบียกทำเราเอ็นนูปีปาปีเตจงอีพงเอ็นไงหนาตรงต้นนี่นะอีลุงสิมปวกเสียตำจงลายจังอ่ะมั่ตัวเตะจงปัสยานตอนนักกิจอมหนาหัวตัวนั่นล้อมหนาหัวนักกิจอมไปสวกที่คงได้สั่งมันหินมาตัวมาบางเงินนะลายเสียงโทซิมได้นินตัวจังเห็นนะยงท่านแหมสักเทมีแต่ของตัวจงที่โหเราจอยอินว่าปัสยานตองกินไหนสักเทมีแต่ต้องช่วยที่คอดีอย่างจีมาทางเราแต่ต้องถูกทางเป็นหัวเมียงตัวจังเห็นนะนูแต่ปาเต้นจงอีตาแต่เบ็กเด็กสักเราอินขายปูจีมาบางเงินนะเบลเป็นอดีมแกยาเล่มีหอบเดียมเราหิมาบางเงินดิมพอดินตัวคิดจังอีตาเต็มอาหารทอนไทยปันดีหิมาบางเงินเอ็นบอกข้าเต้นกตาเต็มาจีจีตาเต้สังหนูได้ป่ะอาเบยหวยจอมีตำเปียวแม่มตัวหินะเอ็นหลงซิมแคมเปลต่อขาแคมเปลต่อปัสเซียนมีนพันแรงปัสเซียนินอาหุ่นอาตุนเจียงเห็นนะอีตาเต้ตุงอ่ะปัสยานน่ะเสมนามุสักเด็กฮิจีองแกนนัวมิงเกยจงเป็นอาฮิเป็นจงหิตวนเรากะลุงกุลนาเด่นอีตาเตบังจิดาขาสงอนวมสะเทดิจีแบกยังไงสุดๆนาและอีทุ่งเงินนาแต่ปัสยานินองดองนี่ทุ่งเงินนาแต่ขาโซโลวินหมายละมาจงอีตาเตอดีแบกฮิลอนมาจงขาลำตักษาลำสวดทางหน้าปัสยานเกียงแงนินขาสูงรบสังหนามานูปีแต่ถุงมาปันนี่นะจงกิปันแค่สังนี้จีองแกนนัวมึงแกนแค่อมแรงใบสักว่าลงดาไม่ได้ฮาเลลูยาKisum itu mi tela ka pau dan song siap lawin gel lawin kasi ngaya kalung sima omo machanga no te la ka I ongen so somne no apa masa ka makai te tunga mo I NYC amau honom taka ong pai sak theu le to te song kalung damin Tasiang NYC tasang no mamay si genoming tasiang kaisong sanini ni tak hitanga ilama pasyanin laisang chokat kaitunga ong piain tua ong simnoming John alian kad aneu kad akipatilin tunoตัว2%ตัวน้องคงว่าตัว2%นะฮีฮาเลลูยาลุงดำฮีไลเซงเกอีงาเกอีหลักนาเป็นเกซงคาเวเวจังดาวของอมเทยมาดนาปัสยันตักโมจิของกิงไอสุนินอายังฮีไลเซงทุกสุงาปัสยันองเปียกนาสุงาอีเปียกปัสยันขัดเป็นอามาขัดเป็นขัดอมมาฮีอีเปียกปัสยันขัดเป็นขัดตักมาขัดแบกมาฮีจีองเทยสักตัวแต่จงกลงดำฮาเลลูยา
มาใส่นะฮิดานหุ่นหอยหุ่นมันพังเปียกใจสู้เปอร์เซ็นต์ตรงกลุงดำมาเกมาเกนอบฮิเลกลุ่มสกีของกะฮิยาฮิเบลกะแกนคิดสายนะยาลอมขังเราเตะแข็งมาอย่างเรามีปีเตะแข็งสองแกนนัวมิงกลุ่มสกีของกะฮิยาเกบับไทยเสก็เกบับไทยตัวหุ่นลายบางครั้งเกบับไทยจีเกนเตลโลมอลอมเตะเกบับไทยนะตัวแบกเกบับไทยอินะตัวหุ่นเปียงเข็นนะตักจงเกนเทโลมออีเบียกใจซุยเปอร์เซ็นต์ซุยตักดันเดียงจงเตลโลอินะไอห้างอินะฮิดานากะกอลเซมจังมาแต่ถูห้องกะเทเซมจังเปอร์เซ็นต์อีทุลละห้องกะจักจังอินะกิติภูมินาเป็นโมนาปันลุงซิมตักปีโตเปียงเข็นนะมาแต่ตัวจังอินะลุงซิมตักปีโตเจซูซุยนะตัวจังลุงซิมตักปีโตนุนตักนะเจซูเปียในวันFriday นี้ตากในวันเสียเป็นเปอร์เซ็นต์นะเกเป็นลองมาเอาให้นะเอาให้ตะกางมุสักินะตัวเบกทำเลยนะบางเกนตัวอุสยามซงอามาซาเลสอมนี่เลยค่ะอนุญาบัพไทส์นะโอเมมตัวเป็นเกนอามาเซรินand then กับกลมเลี้ยงของอาเซเดก็กิบัพไทส์นัวนังกลมเจ้ามันซอมนางเกนนะ and then กิบัพไทส์นาดีงาเป็นpastor เตย permission เลยหนูเลยปาเต permission กิสามso เกนกันนูเลยกับปาเตเซรินนะจังอามาจงนังกิบัพไทส์กินฮิโลโมมังเจียมายังเกนเปอร์เซ็นต์องร้องรวยนะก็กิบัพไทส์เกิดได้จีอามาจงทุกกิมินะตัวแต่จงกะลุงดำแต่จังในวันสิFridayนี้ตาก็กิบัพไทส์เป็นมีแต่ห้างจงฮิโลโมลมแต่ห้างจงฮิโลเจซูห้างฮีจริงแกนัวมิงนะจังเจซูก็อีตักนาห้างฮีเลยเจซูดินกันนุนตังนบนาห้างฮีกะลุงดำมอตัวปาตุงะกะลุงตังหงฮนเลยอามาหอยนาหงมุสักตัวปามินทางตาแฮนฮาเลลูยาอย่าเก็บเป็นในวันเสียไปง่ะนวมสมามัยอามาสายนักเก็บกันนู่นเลยกับป้าป้านะองไปสักนาลงดามินเก็บเบลในวันเสียนี่คาเดน่าหุ่นปีป้าเสียป้าลายเส้นเท้าขัดเงินกลงสุนทรอ่ะโอเมนมังลายน่าจบป้าน่าเจนไงMatthew 7, verse 21. Not everyone who says me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but the one who does the will of my Father who is in heaven. Mata alian sagi anel som nilakat ke anga topa o hong chi mi kempo vantung ki uk na sunga lu te kemlo ding u a vantunga a pa de na bangin agam tateng bek lu te ding u hi e kalung simsunga papa in bansle kanela in ken Jesuin ke Jesu pat nom lo worship adiang kitjang ya ki paizia za amo ki paizang ken nom salo ken nom salo anunga tu jiao jiao ken hoi sevelo ken mai sa ki hang hello to kitjang ken NYC 2023 ko paizang tom chik back lao non lo to kitjangตัวกระดุมสิบสององค์ป้าไปตัวที่จัง NYC 2025เกณฑ์กระดุมสับมาเป็นอย่า sermon คิดจังนั่ง ending เทียบคูลาเมน
good bank comment ken nom sama ma to ke jang ke en biakin a pai kid mid year conference bang lao velo I can worship ya amaya diang dang anunga tunan lo amaya papa ken nom sama tong and worship swak lain and timanjawa ken hello in ahang bahang ton hi chin ken kalung sa papa and tu chang ken pamasalo tu chang jingcha nipin ken ya mayo omen ken ya worship maya ken lamja ja nung ki mo kwa ma en lo ke le jesu ki pau na om so me tu chang kom thelo na ken ya amaya tuin ken bang ma chi loin ken ya anwaya om swakin chang kalung sisom bakal omen ken bangayam ken ke hiloe kalung simsunga ken ke hiloin jing to chang ke jisu to pawen ken nak tu pi ma samain chang ken amaya pakikin dianggo pen kwama enloin amaki chang sermon Sunday school omlo na bansle miten hunpi nome ken lusisunga bang papa en tevelo to chang ya mi kempo pa ke chang ken telo ken ke atunga ke zong thu gen nome to chang kapai ke chang ken zong lao lai ken motong samen motongen aman ke huen ông pai nó men chi to chang do kham le ka pu pyang zong ông pai nó men ken lavet no lo atunga ya zong chi la in ken hoi sama ma ken to NYC ka chin om pen lav ke un la yang tong chi pa aman ya ko san school khan group saging ten na ne aman lav ke un la amaya ipol pisunga lav ke un banchle and nang pesiam min pan up back omen to ke chang to maning dame Hallelujah. So, cái bên này dầu bao xiêm lo, cái bên này mang lại bao đương. Cái nó lại pan cái bên này passion to mama yeah. I wanted to be with God, but I got distracted by the worldly things, and I was not happy with my life because of the way I look, and I wanted to change that, and I thought I would be happy, but then soon I was not happy with the things that were going on in school. My friends, they were bad, like they weren't good for me, and they were sinners, and they keep showing me things that I didn't want to look. And then one day I decided to go to my room, and I would I would start wondering what I was doing in my life, and I felt like something was missing for me. And then one day, that was like 2 years ago, in NYC, I felt like God. I felt closer to God, but after that, I was back to the regular stuff, my lifestyle, in the way I used to be. But then, and when NYC came, my dad, he worked so hard to go to NYC, and my family, and he worked so hard for us. And one day in NYC, I just decided to give up my life for Jesus. I would like to surrender to him. And after that, I was satisfied. I was actually happy for once. And I wanted to
want you to stay in faith with Jesus, and I hope I can stay with him, and I hope that I won't be distracted by these worldly things, and I hope that one day I can go to heaven and meet Jesus. Hallelujah! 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 Kumte ung khang kham sem zong ipasian khang ngai ke hi ama akibang den hi ama hoi den hi Jesu ama lui ngai ke hi ama mi azat dia zong den hi. Hallelujah! Lai sing tho sim na khan nei ni so ta kalian ni anel som thum la ge to chang in pita ira mau te khyanga namo nau kisi kula namo nau ki mai sakthi na ding in Jesu Christ min to ki tui phum cha un to hi le pasien pia khong kha siang chho na nga ding u hi. Hallelujah! Cái pen kolom te ha ta khathing mo amel khoi kha zong chang ki mo zong siam kha ayang tua te ni mo nang mai sak ke ding hi Jesu Christ min ta ki tui phom cha len to le o ki mai sak the ding hi cái zong làm chang zong kha ve chang no pai zel kha ve chang mai om zel khathing he ayang hi NYC katong ki chang anunga pailang kamai zum hi pasiani ongzang nom hi ken theye ayang isunga kilau theye ayang Joshua liang kha ne kwa ji banga lao ke yun kip ta ke yun lo hang yam chile ipasian Jesus Christ om den hi to teng hi vak Hallelujah. Ken bell kachi taking in kachi khial teng mai sakun ke NYC som ni tulni le som ni le chuma ken pasien to kinai nuam luain thungen in pasien Jesu na ka sin thong pian chin chang NYC atun changa nikhat ni nga lo chang kalung sama nga kelang kamai zum lut ding ani ni zong pai chang nga lo in ke sok bahan chile mi dang ten ngain ke pai lama ke bek nga lo in ani somni chang pasede do ka akasya tau pia kichanga mona lampan lut kik kasing thong nga zel mona lamp lut zel basing kanga kakiab abhang kin nga solo sign kalung sumzunga basino bahang kin kasing thong nga che kachunge ngirang bahang opelo chin
ตัวจังanyway สิกษัตริย์จังanyway สิจังใครสิ่งทงขวากินเช่นเห็นanyway สิมองมามันตัวจังการนี่มันอุตส่าห์มินanyway สิมันโนกี้พูดนั่นละanyway สิมองกันเช่นกิเสียงโชว์สักเช่นตัวจังก็คำโน้ตนี่ปีนี้คิดจังไว้คันนี้เปอร์เซ็นต์ปีหน้ากันองค์ยันเช่นไปต่อไปนี่แกก็เลยบางอย่างพอมาแค่แต่ anyway สิตัวนี้องค์ยันเจนอันนี้มาสันนี่คิดข้าศึกทงคิดอันนี้น่าจะคิดช่วงนี้มีคัดagain เป็นบางอย่างตัวหังนั่นลำเดียวจังนักกิมวัวเล่ภาษาในลุงสิมาคอยเล่ชินอดังบางมากิมนาของที่เทโลดินภาษาเบกพอดีนักเทดิ่งฮิจินแต่จังลามินเคคลอมเตลกากองโลเป็นนี่จังลามแรงเคกิมใบดีเป็นดีก็ฮีกลุงสมัครเป็นจังตัวภาษาในลุงสมัครก็เลยจินกิมโลดีฮีนั่นจีอาชีกษักจังเคขอโลว่าลามจะวันภาษาพัดจะก็ฮีตัวเต็งกับพ่อคีมาสักคน Hallelujah. Hallelujah. Tu ni hun hoi hun man pa pasenen hong piak man kalung dam he. Youth leader te tunga zong kalung dam sharing hun ding nong piak man hun kalung dam ma. Something I wait. Mang pao yun nong pao yun because I feel more comfortable. Hebrews alien som le tumpan aneo nga sumde luat na to nakipel na ding un na nuntak na ua kikem un la na neza u to lungkim un pesene note ka hong nusa ngei ke dinga ka hong tamasak ngei ke ding hi hong chi hi mang pawin Hebrews chapter 13 verse 5. Keep your life free from love of money and be content with what you have. For he has said, I will never leave you, forsake you. So we can confidently say, the Lord is my helper. I will not fear. What can men do to me? This Bible verse really sticked out to me because sometimes, well, from my point of view, I always feel alone. Like, even when we had compies or like events that were to get closer to God, sometimes like when that's over, me personally, I always get this like loneliness, like
I I always feel like I'm a hypocrite because I feel like a hypocrite because sometimes when um, only events will bring me closer, and even on like not just like Sundays, like the weekdays, I feel like I only worship or talk to him on like church, like not just outside. And when I try to read Bible verses like to myself, I always feel like God is far from me. But thank you to NAYC that I get to know that God will never leave you and God will never forsake you. Just know that even in the loneliness, like don't fall into that hole. Just keep like sometimes like Usain sang, like he helps like us like Bible study song, like I feel like he's like he's a brother to me. Like he's always there. Like you can always count on him to like go to him, and like even when you're alone. Another Bible verse I want to share. Peter Peter Masalian to Maneus som sagi kamtat na sia in iom sangin pesende na ahir nakle I kamtat hoi na hangin gimna itswak hoi zo hi. I chose this Bible verse because I would rather suffer for doing good than suffer for doing evil. And I want to encourage all of you guys to read your Bibles and, have a friend that you can talk to and get away from evil, like worldly desires, and that I hope to see you guys all next NAYC. That's it. Amasain lungdam ko youth leader temo atatakin tu ni kay biakina kay utpian loy na mo ahang usen sanginong so sorry na onga hiben a phone call pan ahang kay utlo tolo kay gim lo at mo angle kanu zong ama damlo at sa ano na taken ahang kanu damlo at sa kanama zong kem koli at sa kay bangle hang gim ahang katanga na pem NAYC pan ni thumnin ke atak pin ke hoitakin ke kiab zoloi na mo ke I couldn't really praise, like I didn't feel like praising in general. Ahang like ni zong ke zong hoitakin zong kiab theloi na morning service le evening service zong ke zong hoitakin kiab thelo ahang kolom te na mo bangle nom stock like amo pem chungen ngani na kapina ke pe wa ke zong bangle kap nom achiran khari nom na mo dale ni thum nin no ni nganin ke hoitakin kiap pinat and ni rang lain ke lam je jai na mo
but then I fell down. Cái làm dỗ thế nó lâu. I was questioning myself if God was even real. Takin cái song I'm a sign. I didn't really believe in God like that. Cái pasen umlo na cái pem bangle why can't I be healed, you know, like bahang cái bangle dam thelo like ahang usian santo usasanto mo ko usasanto le usian sangin na mo pem hi mi kang biakin khara bangle ong payo chi chi na ke pai na tre ki chang có usen sáng le có usasan tunga cái lungdam pi mama amau loto cái pasien to kinai loi nama changa yeah but yeah anyways I wanted to say that in NYC it was a really great experience for me. It was my first year but it was like really good and then I was like really katanga na pemale mi temo alam zolo temo lamina and I was like wow like OMG they're changing like wow they're praising God and I was like so happy for them. I was like wow like you know so I hope that we can like keep this for a long time and yeah longnam. Hallelujah Hallelujah pasien hoi nai phat hi amen dena kanao do khamong chi achikial hin ama ong chi nop dan hela pen kum te ong hi to en ayang pasien hoina ong happy na be ngei lo chi ma to achinom zo hin okay ke lai siang tho khat ke sunga ong no ma khat hela pen pauna kalian thum aneu nga nalung sim khem pe to pa muang in la nang theina swang ke in chi to lai siang tho ka sunga ông cái nô nói khá về chăng ấy bên ấy thấy na ấy cái hít sakin tua không các ngày suốt chăng ấy hồi na không cái hồi sắc chỉ là na khá về chăng cái hít sắc na tầm luôn tua bên pasien tối cái này na đi không khang pasien tối cái này thấy lo rồi tua bên ấy gam là xem tua bên hi lại siang thâu cái sim chăng bên ấy mai thế nào muang lâu tô pa thế nào muang đình chỉ đã toàn phok xem mình tất chăng NYC giống pen experience hồi mà khát hi chỉ toàn gen nó mình nó giống mai lắm chăng nên qua này giống đã khăng na ta tiêu đi na để sắc vào lại bay sắc cũng là amao giống experience sắc nghe đình chỉ toàn ông thấy sắc nó mình tất chăng NYC sung à các khăng nấu pi teng camp bộ giống ông bay thấy sang ấy giống ya ulang te zong avek piun mo Apol sung lo pa na ong pai the zong alom te wa zol thena zong ma kalung da mi bahang chile pen hiram pen khale khat tha ki pia khale khat pen ki han cham pi leng pen pasien a che wu hang pen amau pasien lo na tak experience nei na lo khong zong om ding e to pen hi NYC pen opportunity hoi ma khat hi chia to ke mu na khat hin to pen ka khang no pi te to ki khol zong nuam pe ma em khain zong ongom pi nge rin ta chang ka khang no ma kai pa bang ma zong pasien lo na anga cha mu khak cha zong ke zong kalung da ma mai ka nau te khong ai zong hia ge siam te khong ai zong pasien lo na ka mu khak chang pen hi lo mo ilung gul pen chi mo ke zong phok pam ta chang pen to gang thang chi banga ni lai ni tak le ni li ni pen khang no te ki zom pian in to pen i ke zong kalung sim sunga pen ko ma gen kyang a hyang kalung sim sunga
ทุกเงินนากิสมามาหิจีดามอมุขแข่งตัวเจียงกังชังอินตัวเป็นก็ขัดเลยขัดทางเปียอินตัวนั้นก็จงน่าจุยเทียนตัวทุกเงินนาอินบางเลียนมาหิจีจงเกนโนมิงทุกเงินนาอีกอับเอเลเอโซอีกอับมาเจียงปัสยานแข่งอีก surrender เจียงเป็นลุงซิมตักปีเปียกเจียงเป็นปัสยานินแข่งองไปที่เป็นอามันเองลงที่ปนเนี่ยอามาข้าพเจ้าตัวป้าเกยองลงเกยแข่งองจวนอินจีโดนตัวด้านฮิโดนข้าพเจ้าเป็นเป็นอามาแข่งมาอิสวัดกอลฮิจีตัวองเทสักรอมิงจินตัวเป็น anyway เสียไม่คุ้มสอนตัวแต่อีดักเปลี่ยนกิมุจัดนี่จริงๆน้องมิง Hallelujah. Amasain ibiak pasien kaya longdam ko no amasain hibanga tu ni ikimu thai ma sanga makate tunga song hibanga NYC na vai hom na teu song tu piong sama mai hi NYC kapai ki ang tang kisama mai keivel mai zum bai mamai ki ko phong chang bang ka bai chang mai ka bai di ka mai zum ka van gig khara pu to ka bang ne to hang NYC ka bai chang mi te hong ka chang amo bang ma phamo salowin amo pasyan le ama bek pasyan le amo bek chi relationship tran omin cha ke jong bang hang ke laudi bang hang pasyan min phat di laudi ka yam chi ngai sunin to hang ka ve chang ki zo lo na kharom zelin to hang tun hi NLC ka pai zo mai zum na pan pasyanin ong han kayin kalung damin first day lai sang to speaker pa chikat kalung simba ngom mamain to pen mate alliance sagi anel som ni lakhat ke kianga to pa o hong chimi kempel van tung ki ukna sunga luthei kimlo dingu ban tunga ka pa de na bang ina gam ta teng bek lu trading o hi to pen hi lai sang tho ke tu sung ka ngai su pen le vekin pasianong pai so ban tu ngai ki mu the vekin itung zo diam chi ka long suma mamai ka in compete itale ipor pimite itale bantunga itung zodium si ikimote diam si kalung sama mamai to pen pasyan min padilaw lawin pasyan ipazo sem nadi ong hantom noming sangahi NLYC kin kau nau pi teo puang mamain kalau bang phok đâu mà câu om khom đến cái dương bả pasien dương pasien mìm phật khom đến cái khom đến cái dương bả phok mamain tu ni le som ni le sagia kau nau tang thu man kapai kim the na đi zong pasien ni nong gerpin na di to hile vekin pasien mìm phat hi chang bek hilowin phat to tho khom lai ni chi ong han thon noming lungdam Hello.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Tuni ma ke pen chiram sama ma nge. NYC kapai mama caring pen. Jesu ta ki ho na pen relationship ka nei pen jong ke haksa sama ma. Lu phong omo me chang kia ki pai to ki kia Jesu ta ka ki ho chang ma haksa mama te mo na hong je na hong tam mama te ma. Ahia NYC kapai cha avekin mang pa hila turning point om hi ka cheating hi. Tung ka NYC kapai cha a insung ka lut ma cha no ka lut ki cha ken ka insung ena ke ma mu masak pendan ma sorta kalian ni anel khat ong phak sak ma hi pen alian ni anel khat Pentecost ni hong tung chang in Jesu a mi campo mun kata ki kom u hi mang pong hi la ma mang pong hi la and when the day of Pentecost was fully come they were all with one accord in one place. Amen. To kit chang ke ma mu sak pen amao mi campo ke cha amao pasian. They would really want the hunger for God. They really want the motivation. They want everything from God. Ke pen they want ke chang ma ken ke la ke zong zong ken bang ma mu ton lo aya Jesu ke chang ke ave ke mu pa hi chang ka lai sin to ran ka phak sak pen Matai alian guk anel sam chum la tum to pen achi na pen pasien zong masala ave kin ong pai ding hi chi to ki chang this one preacher they were talking about this one girl that bled for 12 years and no one knew her name. They thought they were all useless and she was dirty and everything. But when she touched a piece of her clothing, piece of Jesus' clothing, she was healed. Hallelujah. Jesu bahang amat ki holding him. Chidanong mitanong chi te te. Ayang Jesu achi pen daughter chia to pen ong phok sak mama kamin panong relationship panong ong samhi chi na ke ong phok sak mama chidam thanga sak mama ke to get prayer. I really think prayer is very powerful in everyone's life and my life also. Let's keep on praying and that's it in Jesus' name. Hallelujah. Tuni kongen of subu ong pai teng kulam po. Okay, tuni ke po kina go group a kiken mre. To group kiken na go ke group padel like tunget siam loy ko like siam chi taka siam andก็ไปหลายตัวก็ไงก็ลงสมัครก็ไงสุดๆPaul ปีข้างโน้แต่ฮัมพลอย you know like ก็ไงสุดจังฮิซาตะกาหมายซุมโลอามีละก็หมายซุมโลอาฮิรานามินพัดเทนักขัดมุงปีเต้นักก็ไปว่าอามาอินเตอร์นี่เนี่ยกินส่งอามาลงสมัครwhat if I was in their point of view ข้างโน้ฮิซาตะกากุมซ้อมนี่ส่งกุมซ้อมนี่ไปนะอุคอโนเบลซ้อมนี่เลยนี่ของเราเดียอามานาขัดwhat is it องค์มาไกลนะตัวก็ไงสุดจังกูนาวปังกะหิวางฮิซาตะกาปัสยันพัดเททุ่งเอเสียมก็จังหัมพลอย and cái testimony dan chỉ là NAYC song ông khác tan Giêsu to
ze na akau pi na pasien maya mai zum mi la ka mai zum lo pasien maya mai zum pasien na sep ding zong hi zo lo hi ka hi ale hi ra na jing chang keleng like ken ama ke ka mai zum ke lawe to anin to som ni silong no silong no atang to pasianin katanu go in peace achi ranan mo na ine pasian like in mo na ne we should know that, right? To ine hang to inong khak tan le to na satan ne sep na hi ong chinoming to nagam ta hoilo te nusia in pasianin go in peace achi chang to teng nusia in na mailam ding thu te thu pisak zoin achi nop na hi to kangai to keize na hi ma hi lam to la ka pai chang zong kalam chang kamit ka hong ale pasien nong ompi lo hi to na ki ngai sun nge to yen pasien phat ne dia ong khak tan ma hi sia khu pen to nung kala sunday a sermon efesalian guk alian guk ane som le li ma da iup na kong gak bagin gakin chi tak takin up ni achi danin kin ke bulphu pen to pao nang ma kong phat chang I na to kong phat chen ding hi lom na to hi loin I na tak to pa kong phat chen ding hi ka to ka bulphu hi turong in hi tu ka songa ka nisimin thu nge na to pa ken zong sermon zong now sermon chike ni testimony gen normal cuz ke ka chi tak ke le ke ki test no me you know hirana man langan hi lo leng hirana ka kiat ding lao loi na to hang let's stop worrying about falling let's worry about let's think about the outcome, you know. And Gabriel, one more thing in a lom te de isak loy na ke na reason pasian lama ka ke na pen mi aring de isak lo liang ina akela ke aring ki de isak kiching lo pia mi de isak jeni to na yom chang ele ithnem na ki luda ze naung pai zia ke bang kharwe chang de isak lo liang ina va tong khai na na khare yeah zoom hoi ka kap lo to pai thank you. Hallelujah. Hallelujah. Tuni biak pasian kimin pare. Kima ma pen NYC kapai chang in ma. Like EPC hi na like hi ngai na pen no. EPC hi na chu ken tel ma mai. EPC china chule United Pentecostal Church ki chi ma to. Toile agema bangin United china pen pum khan nama to pen NYC sunga ko kita to Michael ni chum ne ma ko pen Facebook ko pai ma to pen hi stadium nang le bang ke chia le to like when we like went around the whole stadium, right? Like especially me, I pray for like, I saw many people and I pray with them. Though we are different in many ways, like our ethical views, like our racial views and everything, the Lord, like, He united us in one faith. So I really thank the Lord for that. Kongen namin ma, Evisa alienli anel tum panguk. Make every effort to keep the unity of the Spirit through the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you were called to one hope when you were called. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all,
who over all and through all and in all อันนี้นายน่ะPentecostal จูงเงินมิง UPC จีเลย United กิจจัง Pentecostal ตรงมาต่อตัวเลยเป็นบางจังบางห้างPentecostal เป็นมาเป็น like กิเกนจีเราบางห้างมาเป็น Pentecostal แต่กิจห้างจีเป็นปัจจัยนินเป็นตัว NYC สุงะองเงินมาฮี Pentecostal จีจังเป็นเฮียนะหมอกก็ like เดียงฮิโลวะปัจจัยจูเทียปัจจัยมินพันนอมาhi lung sim sunga ikoi thelo hangin nisimin no pasian maya kidyang he I thelo hangin nisimin samsana te om hi ha zangin hi hangin pasian ni pe eta emma sunga oma na kempo tonga pasianin gozonang pe manin zong kulung ma ma he atop na church biakin pen chi church pen amun hilowa pasian ite pasian angai te mi kempo kikum like unity like khom na pen bakin chi he to teng he kulung dam Hallelujah. Kachino pen this year NYC kapai thema kalumdam mamai jang jeng kapak hazang ma kalumdam ma this year NYC ampai thai tak kalumdam jang NYC no maman ma no ping jang kin like like okay so like the days I was there like I felt God, you know, like hiccups, like crying more and stuff. But like Friday was like the last day, and like Friday was like the day that like it hit, you know, like I felt like God was really there, cause like I don't know, like they like lam zia and it was just like I really felt Him. And then like kachao changzong like Saturday and Sunday, especially Saturday more like Friday then like I really felt God like I don't know like kilamzas and stuff and yeah, that's all I have to say. I'm just glad that I was able to go to NYC this year, and 2027 I hope I get the privilege to go again. Thank you. Hallelujah. Masai na khang no makai te tu pisai mo kiniam khia de na mi pi te tu ken jong mang ai manin tu pi sa pe mang to chang na bas hol di khadin jong ong se khai manin kalung dam mo na kin bas hol ngai lo ka cha ni ang so ma yang la khang no te makai ong teng chip nyang nom lo ka cha te chang ka bas ong tong di te khyang bas ka hol pan na di ka chi le lom ten lao to thei pe mai na ayang ina tun pasianin nong ka na bang mamlon ma da biakin teng tung sa kiam manin kalung dam hi to khi chang ina ka thanga na te tampi te la ka ni khong gen noming to te Friday ni jing sang amasa pan lang lom te chi bang ina ni thum ni la ni li ni bang ma to za pia hilolo ayang ina gang thang ji dana ipai na mok sak ke ni jin to pana ke jong hoi ta kia bin jing sang ninga ni jing sang anoi ma pai na tung bai anoi pai suk pa ya zalian to kani wa pai suk pan amai pen ma del pan to la te ki sak chang na ala mal te nga vel ki nga vel lo chang feel the lo to ki chang ke jong bang hele kalung sim teng peni na to pa ho pi ning chin ka ho pi len le to pa na ka tang je zan to pa no ma van tung kam to ki bang leng in to pa na pasien to ngom pi na to pan mo ma to ki chang video post te ka ki le main ke go pe kong tang le la mo to pen lam dang sa pe mai to ki chang na ni nga ni ma da ki lam je jen
ตัวกิลามจะคิดจังนะตอบนะตัว Youth President ปันมินิงาเบกอมไลฮิเจนะดีอาจิจังนะกะลุงสิมาบังอมเมียจิเลอินุนต่างนะมินิงาเบกอมไลจีอังกิเกนฮิเลบังกะฮิตำจีตัวกะลุงสิมางอมนะตัวเป็นนะไงสุนินะบันตุงปัสยันขอเวลานักพัดดีจีไอจังนะเกี่ยงตัวมินิงาอมไลตังนะตลามคิดบานะกระทัดตังในเต็งกะลุงซิมอเวกปีนต่อปัสยันพัดเนียงจีนตัวเต็งพัดขาไกมันกะลุงดำเปลมาเฮตัวคิดเจนะตัวเต็งNS วสีนะตัวปนินะNS วสีปนินะกิลำดังนายแหละเดน่านุ่นว่ามีจีบังเงินนะมั้งเกี่ยงฟง addiction ฟงสงสัยนะตัวเป็นกันนี่น่าสอนมาไหมตัวจงจังมีตั้มพิทักษ์นี่ไม่ได้น่าปังเต้นอะไรอย่างนี้อันนี้เห็นนะตัวเป็นเกี่ยงตัวเป็นสอนไว้ปีตักกะหันจีมินะแมทธิวอะไรงานเนี่ยสอนทำนาจีมาบังนะนัดตักลำคุดินน้ำมอนาดิงองเปียงสักไอเล่ซาตานินลาไปนะจีมาบังนะเกี่ยงตัวฟงaddiction เป็นเบสักนอมลอยตั้มเวปิตักกระทรายนะอายังนี่นะก็จะเอาลงนะตั้มมันตัวเป็นเกี่ยงกิปันนี่นะNYC คิดจังไม่ได้นั่นเสพน้าเบลฟงกิสามัยเจ้าแต่ถ้าฟงจังเงินตัวคิดจังนะฟงเป็นดิกซินี่นะอินตุงเลี้ยนจังนะฟงเป็นอินสุงาต่อยนอนเวลเลยนะมอตัวนุสิสวกมาตัวเป็นตุนี่จังดงตัวปานงโจสักไอ้มันกลุงดำมาเฮทำไมต่อมาเป็นแล้วตุนกระทุ่งเงินลายนะเป็นอีฟงต่อลายเชียงตัวแขกเดี๋ยวไม่ได้ตัวเป็นแขกเลี้ยงหอยมาดีเลยยังไม่ได้ตัวเป็นกะฮิจอนนี่ดีตัวเป็นทุ่งเงินนางพอลายอุ่นต่อมาบางทีนะลามนาเป็นลามเตหินะลามนาเป็นทุบพิมาฮีอายังงี้นะลามนาเบกโตอีเบกโตไม่ได้สวดตังกวาจอนักกิงอาเลยบางทีเลยอิทุมันเกล้ไม่ได้ righteousness อินุงตัดเกล้อิลามหังกิเขียงนามเราดีไม่ได้ต่อมาเนี่ยข้างโน้นเตลามูมาเฮงตัวหังนะนุ่นต่างนะเอาให้เราเตะไปนี่ไม่ได้ตัวมาบันกิจงฟงตัวหุ่นจังนะข้างโน้นเตจูเลสาของน้องโจนอนเวลไม่ได้องโจโลอายังนะอีฟงนาเตะไม่ได้ฟงปันนี่เอาให้จงคิดเทอาเซียจงคิดเทอายังตำโจเป็นอาเซียคิดจอจังอ่ะมั้งตัวมันนี่นะตัวเตะกิจสักเกนี่ตัวอีฟงเตตัวลายเสียงโทแคลนี่จีองเกนน้องมิงลงดำHallelujah. Kay kami tuang ten. Kay anyway siya katanga kadile siapa nakad atulu pen the revivals of revivals kitchen. Kay bel anyway si man mo revival pen bangya analamdang kat koi pan kipiangay tam kingay sunsunin mo kay penile music kangay music anasiat siyang revival pen sign mo ayang siapa ang ti bangaman tuat revivals of revival pen music sunga hilawin siate chungena na itanga zong hilawin mo ma sunga akipan hi genwaming to kityang lungdam ko di cable ka ette kanule kapain mo amaw kapabel hile ama nasep hat ma man mo kanubel ama tunget lam hat ma man mo cable tuaran utkai changa etten mo khat jong konggen nom laya zingsang tua kapulian si banga I phong lai sang thon na khe kwa le na lam dang ki piang di cable ka tho chiang
NYC ke chiang ken lai siang tho sim ham tang den somin mo ka sim chiang nalam dang mu ma main mo to ke chiang kong gen nom lai khat mo next any ki ho pi chiang mo ai khang no te ma ma mo zo paon ki ho ni chi ong gen nomin bang chile yeah kwama I'm not pointing fingers but like hey mama mo yeah zo pao ki mangil dek dek to ki bangin mo yeah iki ho pi chiang zo pao to iki ho le next NYC ma I te chi pan chiang zo paon izang le nalam dang na ka di ma lung da me Hallelujah. Forgive me if I say something wrong. Before NYC, I used to always distract myself with watching too much TikTok, and I used to never have time for God. Me and God, like our relationship is always on and off and on. And so my parents always like convinced me to go to church and telling me to praise for God, put God first, and I never do that for God, and like I always like pretend that I pray, because at that time before NYC I didn't know how to start prayers. I didn't know what to do. I was so lost in the world. But then thanks to a lot of people who has helped me, who have been praying for me, and who has been there for me since I was alone. I feel so alone in the world. I feel like my life is darkness, and I feel like God never answered my prayer, and God is never there for me. But during NYC, when I was in the stadium, I heard one of the pastors says that, I like one of the pastors, like his speech, it says that entertainment and talent will not change the world. What will change the world is the power movement through the Lord. And another thing that he said was that once you encounter his presence, impact people with his presence, and that helped me so much with things. And I like how all the speeches that the pastor gave us, matches my life and the situations. I learned so much from them, and thanks to them, I've realized my mistakes, and I try my best to get closer with God, even though it's kind of hard for me because I always get distracted by the scenes and how, I don't know why, but I feel like the sins and the devils always attract me and try to pull me to them, and it's just whenever I feel so lonely, it just always happen, and it feels like no one cares about me, and the devil keep on whispering to me and saying, no one will love you, no one care for you, just go die. I always have a suicide thought, and so it was hard for me to get closer with God because no one was there for me, no one was praying for me. But then, thanks to Jesus was there for me the whole time, even if I was alone. And I can feel his presence. Whenever I worship his name, whenever I pray, I just feel like Jesus is with me, and I can feel his presence around me, and how Jesus will never leave you, and how Jesus will always answer your prayer. Even if you're alone, if no one likes you, at least God loves you, and that God will always be there, and you have God in your life, no matter what. Thank you so much. Masana konggenok kate chipan na khathin kanula kapa tungma kalongdama mahin amau hong de sakna hikele
pasien thu ka the loading zong kalawa ayang amau ong te sang na le to te kamut siang kalung dama main ma pasien tunga zong kalung dama kanula kapa kha manong khoi sak zong kalung dam man ma kanaun zong ka chidi teng avekin chimangin ken zong tun ka chidi te kolon ayang khang no te tunga khatven ka gen ong gen ki zau mai ningin anyway si kapai man ma ka lamet na chi zau ni lamet na ka expectations ken sang sak pianin stool ni le som ni le thuma pai khin ka chenga akibang ma di mo hi kha kanga pen akibang ma tam koi chin pasian nong long tam ken ngai sun sunin ayang Tuesday ni Wednesday main kapai maun ken ka thunget na khana ka pon khai na khana kia pen pasian tunga bangdanin kapai tam nang ke sunga beklon ka pol pi mi te sunga nang koi che ong khoi din ayam ken dongin ayang aman ong chi dan pen lungsim hong sakin la bangma ngai sulowen nang la kebek nang le kele nang bek tuaran in napayin ong chin kenzong tuaran in thungen zelin tokede NYC sung kalin ka thanga pen khathileng revivals of revival pastor Taylor Fish in ongen hin to pen manong gen dan pen I pastor tebe kilowin ema mazong bange pasian tu en ibiakin sunga be kilowin toa pulama zong gen di tin you must preach, teach, and minister toa achi chang in toa zong man kasa bang e be kilo I pasta be tebe kilowin ema mazong malama putopa lenalamdang amung ya zo na ding bilam mi kyang igen I pasien hoi na a gospel igen di pen kan tupi sign mo to pen aman mark ke sorry to achi akalin aman khad achi ki pen pasienin nang ong sa pen tugen ka asiam pen Halloween ayang pasien tugen ding na changa to pen hakat in topa bange kachidi pasien gospel topa I kamalte tupi sakson la to ahoy loading to pen nalung sima koi ken la ama min le ama hoina telian sakzo di chi ai changa to pen no tunga zong ong han thon no ming to khite tua ni top ni Friday night pen amozong praise break kitchen mo tua worship aman don hin to pen ko le ko khat lam kharin I mi tom to ilam chang khalam to ki bangin ken he and amozong he ten and ken to lamdang sama main to pen amau a he pen e to ki bang ken ka lamdang sa pen to I pasian khad I ikipum khad na ken ki musem semen ma to pen ken khad ka lamdang sa khad na hin to kite Reverend Fish akti ki khad atom na apen za akhen khityang na haut na le na min wang let na tote ngai sun kein la pantunga thupi pen nang le na geya na helpan na lakhya mihing or mangpa nong gen 100 years from now your fame your
name won't matter. You will be in eternity, and all that matters is the soul standing next to you, and that will pull you out of hell. And topen no tunga nageya te ahi zong mai zum keon la nageva zong pasyan lama kipya lo te aswatak lo te to namuale amo tunga pas thungen ya en la to pen revivals akya na pen thungen na sung na kempel apyang sak tape to pa aman pyang sak the hi jin to teng kung gen nom hi kalungdam sorry. Hallelujah. Amasain kang no makai te le kain kwan pi te tunga kalungdam NYC kapai the nai na hi NYC pen kapai masak na hin. I learned a lot from this experience in kat lai seng to kong gen no pen mang pau le I pau en simning John 3:5. Jesus replied, "Truly I tell you, unless someone is born again, he cannot see the kingdom of God." Johan alian tumaneo nga, Jesu na mantakin honggen na, mi khat pel tuile kha seng tho to kiswaki kele pasen ok na sunga lu thelo ding hi. Hilai seng tho ka hui sak na pen van tunga kapay no pale lai seng tho ji na te le pasyan ji na te pen thumang ko len zui ko len tua hi le van tunga lu thei ding ka ji na hin ka changa na ni pen ni li ni tak service atop na lama mi campel anwaya pain kay zong pain kay kachungen nga dale hi mangkang numay karong pain kay ding tungenin tua kitchanga kamtom pao ngain ken anwam samamain to kitchanga ni ngani pen ni tak service zong kang no te to lam le diang le worship pen nop sa pening ala te pen kalot nga lo hang thanga mamain le atungen te zong tupi mamain le khat kong chi no pen bang mahi kay to teng hi Hallelujah. Hallelujah. Hello gale ding lom na ding bang mam ke. Ke bang lop lua nau te khang no pi te u te lop chang yom ki mo kom the lo we lung dam lua ki pan na ding bang the lo ayang kasung khat nom ma idana pol pi mi te mo de idana yom che kamu chang lung dam lue ấy té bé mọc ôm té rồi em à cái bàn lang cái bang pasien hang cái level tengah kong ding ngali thum lim rồi mà cái lim na ba hang chỉ là cái bên thuê làm lim cái ta là nó mà yang Giêsu ấy xuống ông tiếng chừng mới đấy game thay lâu té Yellow Taylor. Isu ngam ada. To kamal te om cham ada ipol bi mi te khang no bi te ma tunga ki ge nom na hi Jesu pasien khat ibiak na ma de te ibiak na Yellow Taylor om Taylor ke mang to changa lung dam ngai amasa na teng pasien na ang kai kami man tong lung nam ko masano aming tole takipan na di level
NYC ไปนั่นดีไอ้นุ่งกุมาไปคาร์ลวินตัวเป็นซูชิเซมอะไรก็จะตัวเป็นลุงคิมรู้แล้วมั้งตัวแรกตัวกุมตัวเต็นไปน้อมเงี้ยไปน้อมนาลุงซิมเนเงี้ยตัวแรกนักเซมนาเกี่ยเล่นนักเซมกี่ปันจีนก็จะsupervisorเต็นอัตตาคิเลเวลอาโม policy level 90 day นายขัดทุมคิดนักเซฟคิดจังเบกปีเดียวง่ายมั้งตัวเป็นไอ้เสียงกันแล้วแบบง่ายเราดิ่งหินตัวเป็นตัวสุภาพภาษาปันกิน NYC ไอ้ทูแต่ห้องกินแกน่ะฮีกูตัวนั้นกลุ่มฮีเกี่ยไปเรื่องเกี่ยเรื่องเกี่ยก็ไปนั่นดิดังอมเนาะเราฮิเบกก็ไปนั่นดิมอฮิเบกเกี่ยดิฮิเบกอมลายนุ่งกุ้มลงไปเขาเรานุ่งกาลเจ๊2023ลงไปเขาเราตัวเจ้าฮิเบกไปน้องมิงจียังมันเบลApostolic เบลกิงาโลฮีตัวจังพ่อยเบลลงไปเกดิงยังเบลสุมงาโลดิงไปเอาแหละจีนตัวจังแกยังลุงกิมเลยแหละกิจนาลุงซิมอมเลยพมแกเลยพ่อยลงไปเกดังเลยจีตัวจังอาจิงจังนี่ยองตาตัวนี้ last day จิงจังไปดีตาองเป้าปีนพมแกเลยปีเดียวอาทิตย์ตะกระเบิดกิจังเทโลมายังจัดสักเจ้าหนึ่งงานสุ่มงานนี้แต่จีนเก็บังฮาเลลูยาลุงนะแม่ที่ภาษาในน้องพาลีบางจีตัวน้อง confirmation นี่ไปมั้งตัวจ้าตัวเล่บัสหัวหน้าบางเกลเลียมปีหินอามาบาง first time อาชีดีน่าเสียมเป้าหมายมั้งหมอต้องฮอลเจนเก็บังตัวงฮีเสจังว่ามาไปแล้วมาเบกเฮียงฮอลตัวเล่ NYC เต้ก็จงอามุนตุงตาอามุนตุงตาตัวนี้มาได้ NYC ไปจ้าหนึ่งเป็นโลเดียงมาได้แต่này băng ra này sao mi pan này sao mi pan đi tu ni mà đấy event cái na cái băng biar kinh cái khop chăng pun atau masau hilon kizo na lung sim pulim lim lung sim khan này kizo lim này tu ni cái tên na cái đan mà thu cái thế lo khả năng đứng tàu rằng kizo sai rồi cái băngตัวลุงซิมในลังอีเจ้าห้องจังนบเฮาเอ็มพิงเห็นอันนี้บางบอกเราไปตัวนี้โน้ไม่จีเจ้าเล่นตัวแรกหุ่นสอดตะไคร้ไหนบางก็จีของเอเดนเลเวลมาเล่าเลยมาตัวนั้นไอ้เจ้าหุ่นเน้นเดียวไปเลยมาเปอร์เซ็นต์พัดดิ้งกว่าไปจงฮาเลลูยาจีอย่าดิ้งไปเลยมาเด้อแล้วเจ้าตัวแรกตุ้มไปตัวนี้นะนี่ขั้นนี่ยองตามมาเขาไอ้บางกะลาเม็ดดานเฮลเบลอันไหนของเขาทุกคดีดานะลาเมนเปียนยังนาฮิโลนก็ว่าตุงลำกาเตาเองกาเตาแล้วตุงเป็นนั่นตุงโอ้ยฮิตตึงดิมอจีไอ้ต้องตุ้นน้องเก็ตเปียนเลยลามนั่นดิดังบางมาแล้วเว้ยกิสวักตะเราดิไอ้บางไอ้ยังโปรเจกต์ตาเก็ตเลยลำดังพวกมาพัศยันมียมปีจังมาไอ้บางนุ่มไอ้ขาเลยอาสัมมุจจาอาสัมสาวมาตาน้องเห็นเห็นตัวกำมุนไอ้ยังโน้ตสวกสักปงมอกไอ้สุงฮิเนวส่วนน้ำเจ้าตัวใครสุดจังนะเกี่ยดิ่งนะให้กี่เห็นจิมน้ำมาเลยที่ลำเทมเลยตัวเต็งตัวกี่เห็นนะลุนตัวกระมูห้างนะกี่สวกตะปงว่ากี่สวกต่างน้ำไม่กี่บางมุนขัดอันไหนเปลี่ยนขัดแต่งspace เปลี่ยนเปลี่ยนเขาแต่งกี่เล่นเปลี่ยนตองแต่งดิ่งเงินเขาแต่งเป็นอมเทนอเลยเขาแต่งเป็นทุกกลุ่มเป็นกับไปชิลหนาวจะมาลบแกยทุกข์จังกี่กระลอมหนักขังเซมมันตัวมาเบลกี่ตัวเบลกี่เห็นเปลี่ยนจีนี่ยังตัวคิดจังลอมหนักกี่ส่วนเนื้อส่วนหนาวงมตัวของแกนมไหนนะตัวนู้นไม่อยากแกนมดิกันมีนั่งห้างกินจังมาได้นั่งกิเสียหนักห้างก็มีขันส่วนต่างหนักดิ่งเลยบ้านั่งกิเสียโลดิ่งมาได้มีเด็กมีบ้าเลยกิลองกี่ต้องมาส่วนละมีกี่หอยมีหอยสักนาห้างกี่เสียไม่รู้ดิมันได้กี่ห้างเงี้ยนะมีขัดไปเกี่ยวต่ำกี่ห้างเงี้ยนะมีขัดหอยลำมาสวกที่ต่ำที่ตัวลุงซิมพูลเงี้ยเลยนะกี่เสียนั่งตรงมันได้นั่งห้างต้องมีขัดสวกที่เทียจีมันได้แค่บางตัวนี้สวกตั้งเงี้ยตัวก็จะตัวในขั้นนี้ของมันเต้าตาอันนี้ขั้นนี้ปัญหาสวกตะขินตาก็จะองนบเต้ามาเกี่ยแบบนี้สิมันนบเต้าตาก็จะนี่ของไปตาเกี่ยเล่าเปียงเล่เสียนสังเขาวันหน่วยไปสุกเลยนะตัวเป็น security เต้นอัตตาโกกิงาเราเดี๋ยวมูกับแบชชุดมูเปียนิน
ยังอุปยังเงินด้านบางขัดจีเลนกิงากิงาสักินไปสักินตัวต้องไม่ได้อาทิตย์ตั้งแต่ก็ไปเที่ยวดึงไงยังไปสักินตัวต้องลุงดำมุงตัวนู้ตรงนั้นไม่ได้จากเราดีฮังตัวแรกตัวก็ไปอยู่เชียงนัวมสปงมอกลำอันนุ่งจงนบพังอันไว้จงนบเว่มุนแคมป์พอเจสุมฮาเลลูยานบอันนุ่งนบนี่ขั้นนี้นบก็สังมาบางอันไว้จงกันนบสละเลยกี่บางซายังตัวก็ไปคิดจังนะworship เดมันคิดจังนะก็ว่าตรงนั้นไปเต้ากี่กินตรงนั้นก็ไปเต้าคิดจังถูตอมไปกี่กันก็ลุงซิมองน้อมเปลี่ยนแล้วก็ทุ่มังเราตะบังเปลี่ยนตะไคร้ด้านก็มูขังเรา example ก็ตักไว้จีเปลี่ยนก็ลุงซิมมาตัวยังภาษาหนองเขาเปลี่ยนตัวทุ่มังเราว่าฮีฮังเราแต่เด็กลุงกิมนาฮีนักเราไม่ได้เราลุงดำนาฮีนักเลยทุปัลพี่เราต้องทำไม่ได้ตัวนบสังนานงานักแล้วตัวมันพัฒโลมอเจมาเฮ้ยบางตัวเขาก็ฮีฮังbig problem เงาเป็นยังเลยมายังเขาฮีคิดอันนี้ขั้นนี้คิดจังคิดโพสต์แล้วก็ลอมก็มาหน่วยไปซึ่งนอกเก็บไว้จีคันมายังตัวเต็งกองแกนนาเบลนบสังนาก็ง่าขาก็ไม่ได้ตัวอันนี้ก็ไปขากริมตรงตัวต้องอ่างตังเงี้ยยังไงตัวแรกตัวนี้มานี่มาหินเกี่ยเป็นกี่ยิมเปียนสินี่เรียกกิมโลเบลอมโลเบลยิมเปียนนี่ตัวนี้ก็ตักสาเลยก็ขากลายนะเกี่ยบางตุตักสารได้ไหนเลยเบลตุวิเสียดิ่งเอามีเสียดิ่งที่ด้านขัดเปียนนี่ยังเกี่ยตั้งเอามีเสียดาตุวิเสียเดียวก็ไปโลบีจีก็ขาต้องเกี่ยกิโดโดเวตักสารได้ไหนแล้วขาต้องกิโดโดยังเกี่ยฮิปโปมาจีไปก็ไปแค่กระดิ่งแค่ดิ่งเลื่อมไอ้แค่เลี่ยมหน้าเป็นลำปันยกิสามโมแม่ขายเชียงตัวน่ะฮิปะเล็กหาดป้าดิจินังโลลำปันมึงไม่ได้เจ็ดหนาวเชียงตัวแต่ปันน่ะมาจงทาสานเงี้ยไม่ได้หิ้งเงี้ยแรงกิโจเทียตัวเล็กยังไปแค่เลี่ยมไปแค่ดิ่งแค่อันนุงกูตุนาก็อันนุงเป็นน้ำก็จะเกตุนาก็มั่มล้นแต่เกกิเลไปคำตัวเปล่าฮาเลลูยาตัวป้านั่งมันองปีเท้ากวนจริงๆก็เปล่าอะไรเกี่ยบังพองนอเลยกิมนาบังมาอนอเลยฮาเลลูยาสวกต่างน้ำไม่มาสวกกิมนาแต่ต้องไปเจ้าสักเทมาเย่ข้าวที่เลยอามาโบสายเป็นมันได้ให้เข้มโบจงพระเจ้ากิมนามันองเปียกน้ำเลยมันองไปเจ้าหิเลต่อดำน้ำเปียกน้ำเลยองเปียให้เจ้าแล้วจังเกี่ยบังตัวเล่ตัวนี้จงนวมซานี่ทุ่มนี่ยองไปตานวมซาตัวนี้จงขังโนเตโต้ก็เกี่ยบังขับไปจังก็ขังโนบีเตนเจริญเดี๋ยวมันกันเอาเตวีเดี๋ยวก็จะกันเอาเตเอ็นเจริญยังเกี่ยทางมูเกี่ยสร้างนวมนั่นสุดท้ายเลยมูบางลำที่จะถูกวางเกณฑ์วันก็มูจังลุงดำเลยเกี่ยเด็ดดิ้งเกี่ยมันจงโตป่าพันธุ์ยังจีดันขัดลุงสมงกวนนี่ตัวแรกมูตัวลุงดำมาขังโนเตบังเอเตหวยสลัวเกี่ยบังมูเลจินูมูเดตัวหุ่นก็มาทุกอย่างเงี้ยสังงบชิมโลตะกินทางจะลามเสียก็มูจะแต่มองที่เกี่ยยังไงชิมมาเดลุงดำนาแล้วลุงกิมมาหนาฮิปอพี่สุงเงี้ยเด้ตัวต้องมุกแข็งเงี้ยเลยตัวแรกนี่งานนี่ยองไปตานี่งานนี่ก็นี่งานนี่เป็น last day ตัวนี้เขาเรียกว่าสูงไงลังกลอมเปี้ยนตอนนี้เก็บเวลาสูขินสายมั้งขั้นนี้ปั้นน่ะยังเวกนวมสเต็กันยังเวลนี่มูเบลนวมมาสโลช่างเก็บเบลนี่ขั้นนี้เป็กปั้นนวมมาซามุโตขินน่ะนานแต่สวกตะขินน่ะมูว่าตามซอสวกตะมานนานแต่หุกมูจังน่ะลุงดำเป้ามันตัวแรกกระทุ่งเงินนั่นหิงอเป็นของแกนกิ๊กบังลังไปปักเองแล้วมาใครบ้างไม่ได้ใครปูบ้างใครปูบ้างกิเจียนปูไม่ใครเสียงโทนที่บางไม่ได้แต่คันเลยขัดเก็บพัดดุนเจ้าพองพัดปักหนึ่งไม่ได้ตอมพัดกิพัดเสียมเดียวมั้งตัวน้องกิสามรวยมาแล้วมากิพัดเลยละปอยเซมปีน่ารู้เลยใช่ไหมแล้วจังตอมมาบางแกไม่กี่ละอากิลนาเฮียขัดมินตัวเป็นจานโซมินยองเฮียในขัดกี่มองเฮียตัวอากิลนาล้วนตัวเป็นแก๊สสเตชันมาตายว่าเว้นจะต่างไปเลยสักก็มันสอนเสร็จแล้วมาไปใช่ไหมขังโนมาใกล้หอยมาเยอะมาได้เรียกขังโนเตียวไปเงี้ยมาใกล้ในยังไงของไปพวกมัน
ไอ้ข้างโน้ตเตมูจังมังนุ่งบังอาคิตุยบังลวงให้ไปนะมะตัวแรกลุงดำปูมาไงตัวแรกจนลายเสียงเท่าขันองสิบปักแล้วทูfirst dayนี่siapa DJ Hill again ma again Hill pay the price in มันตัว again ตุงเกี่ยไม่ทลังนะตัว pay the price in ปัจจัยนี้ดิ่งมาได้price เฮลกำตุงที่ลายดิ่งน่าชีสัตว์ขึ้นแน่มันตัวเป็นมัน again นะเป็นกินกิจเจนสมาไม่ลายเสียงเท่าขนมสิมปังหนึ่งลายเสียงเท่าวินเสียงตุงอากิคายมีเป้ามาปัจจัยซ้ำเสียนมีอาฮีนัจีอาฮีมันินเอเตอดิ่ง increase in ซ้ำเสียนนะหงถวกมันินทุกคำจุยลานาหางอินซ้ำเสียนนาปนินเอเตอหงตันเขียฮีฮาเลลูยาลาเสียงทวนคิดแต่ละตะกองแกนมาได้ตัวจังแกนกิกดินสงมกินปัจจัยนินเออาดิงน้องชีสันนะอามาเสียจังไอแต่นุงตะเทตัวมันนี่นะตัวจงกิพอกทั้งนี้มีปอคัดอามาปัจจัยนั้นดิ่งสินวมิงปัจจัยนั้นสิงามิงของตะเกียนี่ยังเลยปัจจัยนี้ได้ตัวนี้ให้เราเว้ปัจจัยนี้เกี่ยดิ่งนุงตาหนังชิบเบกินมาปัจจัยมาดิ่งนุงตาจะดิ่งขังเราเตะและนูปีปาปีองท้าองกวนดมเงี้ยยังไงอาเมนตัวเละเกี่ยบังนี่งานในกันเอาเปล่าบังมาไอ้โซโซนะฮังตุยพูดเป็นจีฮังอามาหนูเล่าเป็นเกี่ยบังตัวตรงว่าลุงดำจอมเกี่ยโซนนะฮังเลยกิตุยพุ่มแล้วมากิตุยพุ่มขึ้นเดียไอ้ยังอามาลุงซิมตั้งตัวตุยนี่งานนี่ตุยก็กิพุ่มหนูมองเจี๊ยตัวกระสักจังเกี่ยบังลุงดำมาแม่ฟังสิเลยไอ้โซโซนะฮังกิพุ่มไม่เลยเลยอามาลุงซิมตั้งปีตัวกิพุ่มเป็นตัวกิลุงดำจอยตัวตรงว่าอามาตัวลุงดำโป้แมงตัวแรกเกี่ยจงตัวนี้เบลนี่งานนี่ไอ้ปอแล้วจงอิมวันมาเสียส่วนแต่อมเลยจีนตัวเป็นไอ้ดุงจังพุ่มป้าเล่นได้จีนไอ้ปอแล้วกิพุ่มสักปามาตัวจงลุงดำไม่เสียแต่ตรงตัวแรกฮิลาคาเดนมาได้ He gave it ลาคาลงสักปักหนึ่ง He gave it all even his life I could never be worthy of the price never be worthy of the price count on his hand love in his eye he say I'm worthy of the price he say I'm worthy of the price Amen นี่ละกิโลมโลปีมาเรื่องไม่ได้แต่กิโลมโลปีมาองกิโลมสักมาเฮ้ยเด็กกันไอเสียมนาเปลี่ยนนาเสียมนาบางมาในโลตาดึงนะเด็กกันเสียนนี่มดเสียนมานเสียนอามานกันไอขาเกบังตัวลุงกิมเด้อเวลุงดำเด้อแกแต่นาเกแต่ตัวมคัดแต่จิบังนาต้องติบังนี่นะแกแต่นาเกพอหลังเบลเกนเสร็จนะเกน RC มาตุยผมของนั้นสวดข้าเจนเจียวเนี่ยสวดข้าเจนเรื่องไอ้ยุ่มนาเตกเล่นกิบเล็กกิบังสเปียนะตัวจังพี่ Apostolic อยู่ปีไซพัศยันขัดแต่เมื่อไรพัศยันขัดอันไหนตัวเตยพอสงวนลิมมันก็สวดขากลิมตัวเป็นอ่างตังเลยฮิเบกเกยมาคิสาอีพีเกยมาคิเซียลพีเดียฮิเลเบกฮิพัศยันขัดเบกเมื่อไรตัวเบกมาฮิเกยมาเดียงตัวเล่ไอ้ขังโนเตนุ่งไอซักจีมาบังไอซักขัดทุปีกษักนะนุ่งกรมขบมันบางชียมจีนะฟอร์แบกนอมเบ็ดเก่งตัวจีกับสาเลี้ยงอาชีตั้งลุงซิมตักหนักกิลักเลยคิดตัวยังมองไปเห็นเลยมาหลองคาร์มโลบังตัวจังไอซักจงทุปีอารมณ์แต่เด็กนั้นไม่ได้ลำปีห้อยที่ไทยแต่ตัวแรกเล่นกิบโจดิ่งไม่ได้ขังโนเตเวกนะพัศยันนงทุพางปีเฮลาตัวแรก
ตัวเต็งที่พ้นนี่ Hello. Hallelujah! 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 Tak salam panin zoom huai tamale to kha siang thu rong pi chen ei te be lam lo thei lo te Hallelujah! Hallelujah! Tâu pa hoi na gen di lang tam loi na Kumpi David in bang na chi hiam chi le kalung si bang suang mama pen tu suang mama chi ni Kumpi David pen ama kumpi in hoi pen a om adu bang ne che athala hoi amel la hoi ei to kiet kak leng kiet kak zo lo ding chi jiao ni to pen ama pasien om pi na thu pa sing kwang pen atung cheng ina lam je che ve lam je na to pen min alei mi hu ta chi ni alei mi hu ta e chang zoom huai sa kilom lo sa azina lengin nang ba hang to ran lam na hiam chin to hiang David bang na chi hiam chi le hi sang in anesa zo in hi sang in azum huai phial zo lam nom lai chi ya me to bang mai khang no pi te ke ma ka chalang na mo tu tung bang hi hiam chi le pasien ne dia hi nak le mi la ka zoom huai ta ma le mo re mi mu na kilom ke ta ma le akisa bale zong we me kang bangin pasien ne lam le ling to hi le ne ka chi nom na pasien na phan na pen tun ke bang biagina kong pai chang hi ene wa si tung to na ong thak so ma pen bang hiam chi le hi biagina ka pai chang ma pawin ong chipak le why shouldn't I give him my best praise when I got only about 2 hours to ong suang ma mai to ma ene wa si apa ong pai pi khang ro pi te ene wa si muna suang ta ka lam je zoom vel lo to hiang himuna denga se gang thang chi na himuna izuma le pen was your dancing on it in NYC just for show or are you dancing because all the people are dancing so this is where the real worshiper akilat na ding ma ba chale NYC pen lam pen bai bahang bai mi khem pe lam hi ve ai na tun ibiakin khonga na hoi la kun la ibiakin khonga mi ivekin lam lo chini to chiang pen itak sa le I kha ki lai hi ta NYC ของที่เป็นใบมาบางใบมีแค่ปนเปอร์เซ็นต์พอดีเวนมีแค่ปนไอ้มีหิงฮีนาโตมีอุดบางกิวจีนี่มีกวลนมนาไอ้เกลมีตำนากิวตัวอย่างหิมุนาตุนิยมจังเป็น NYC ซ่าองกิลำดังจีนี่ NYC ต้องกิลำดังว่าได้จังตัวชากงเปียงนบขัดหินะจังแต่จิปันนาฮิเล NYC ไว้แต่จังปังนี่นะเปอร์เซ็นต์หอยนาจีนี่เกี่ยงฮี NYC สงก็ปัสยานอมปีนามนี่ดังก็ฟีลข้างเอโลเป็นนี่งานนี้เป็นอันนั้นเป็นนี่จีนี่ก็ต้องลามเสียจังอามามินเนตงาเด้งอุลิมปิกยันดานะมินเนตงาบิ๊กนี่หลายหุ่นเตะตอนมินเนตงาสงว่าลามเสียจงปัสยานปัสยานจริงตัวนั้นองค์ตักจังก็ต้องลามเสียนะกาเฟกุนลามเสียจังองมันตาหุ่นองมันตาอินตัวลามสุงเป็นนกมาบางมากิพอกเวลโลฮีปัสสินิงอมปีจังลำดังกระสังมาเป็นนาดังแต่กิพอกเวลโลตัวหลายสันตักเป็นมีคดีเขียงองไปดินอีปางตุ้มเลยจง I love you ค่ะกิจิโจดีดานายเวกะที่นมน่าเป็นอีลุงนวมมาจังอุคอลเราเขียบางเย็นกะเฮียมจีเลตัวมันจังเกี่ยเป็นปัสสินินองอมปีหลายสันตักจีนี่ปัสสินตัวกอมครบหลายสันตักตุนจงอมคอมเบลฮินก็ฟีลเดียวหลายสันตักจีนี่แต่เป็นอุคอลเราแค่บางจีเฮียมจีเลอุคอลเราปัสยานอมปีน่ะฮิซาตานนวมฮิเลฮิดานะฮีเดนตาจีนังอนกิเดย์นอนเดียจีขัดอุคอลเราแค่จีน่ะแต่เป็นหาตาจีนี่เลยต้องเอาไม่ใช่เดย์เบลเดย์หลายจีนี่แต่ยังก็ยังนมนาเป็นปัสยานีน้องอมปีจังหวะเด้ข้าสงฆ์ยมจังเป็นเลยตรงนาอีดีไซน์เลยตรงวันแต่จะไม่นี่เลยตรงนาตัวเป็นอีลุงสิมาส่งลูดโซเวลโลตัวข้าที่จังแต่จีนี่ทับเปียกนะเNYCไปสิมาเมื่อ
te chi akibang bek ipat loading chini. Let's try not to keep saying the same testimony. If you get what I mean, you get it. So, natel hu tambel chelo. Anyway, siapa isi min ite cipan temo deh. Akibang bek kacinom na kang tu ding kacinom nahi. Tua hi ma bangin tuan ke huna mancinin. Lakat ong sanomin makai te gen lo kaca makai ten anak kadale ding jang ki kom macam hab zau la. Tua nung kuma nung anyway sia kalasak kuma kabola ci Isaac Tesalien teong paito la sakom ni ke chiu ting lim. Awut tengok pai tu siapa? Ke chiu chi som non ke awut tengok pai tu la. Gal hang tini ong leng tu ve vua abang chi. Come on. Sinom lo la bente happy na to. Ong tum sak le sinu. Hello. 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 Ito pa Giêsu ame siang thô te hong kai kom ni itam pi te ki nu sia te dinga si tui ka chin lo ana tam dinga ka no sia si Oh hallelujah Zion lam na le kon tum na in nga bang bualin lam kom beni wala ya lum no swata na ong hi ong pai un ka Isui lampi lim tangai sun pai Bot mong bam sui apai pahia Zion tuang laman emading na yang Nato salaman ahong jakito Oh hallelujah Zion lam na lên quang lục na lim nga bang bualin nam kom beni tua la ya lum no swata na ong di ong pai un ka buala wal kom beni Pastel pia takta te o Giêsu Namo Talaya Nong Kimbyang Nate Aswa Salano Poyamang Nayam Nagwateleni Om Kipan Oh hallelujah Zion lam na le kwang tum na
chính là yang ta thể hi hàng Giêsu linh quan và sự tế hi hàng Oh hallelujah Zayo lam na le e quan na na bang quale la conveni tua lai alumno swatana ogi ông pai un kagwala por conveni lung chu pa chiang de to pa chiang de to lung ki ei ha pa na la men na nei te hi ha na te na ane te hi Sin tu vacina casa te viva Giêsu quan ban siêu te hame Oh hallelujah Zion amale e na bualin lan conveni Tualai alumno swatana ogi Om pai un kagwala Tual conveni in Pentecostal yang chaktate Yang taktate o Giêsu nujina namo chaklaya nung kipiang nate Laya Nong kibiak nate Azo salano Oyamang naya Nakwang telehin Nong kibakiko Oh hallelujah Zayo lam nale Lekwang tumaan Abang bualin Lang conveni Walay alumno Swatana ogi Kung mayroon kagwala Wal conveni oh hallelujah Oh hallelujah Zion lam nale Lengkwang tunaan Abang bualin Lang conveni Tualay alumno Swatana ogi Om mayroon kagwala Wal conveni Oh hallelujah Zion lam nale Lengkwang tunaan
Hallelujah.
makasatari irikan sayang lamen amen hallelujah nula fate songina o pek pian lungdam ko dia ni tom ni chiangina natanu natate o na khang no ten mang mudi nga chi tulina nang la ke tulina imit tangina o mu theding to par musaki hallelujah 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 kirama sarakan chaya oh Jesus hallelujah hallelujah thank you Jesus thank you Lord oh we magnify you Lord we glorify you atu te zong i vek na ding to ding hiang to pa tung alung nam ko ding hiang NAYC revival khan lo na thu pa jesu min tai mo khi hallelujah hallelujah lai siang tho mun ni ong sim ning na to khi chan i vek na thu ngen khom lai ding hiang kalung sim song suak ma ma mina a kho the lo den thu na ngen sok la phamo lo hi lai siang tho mun ni ong sim ning naทุงเอ็นนาลิมสิขัดในทอมลายดิ่งเฮียงอามาสเป็นลายเสียนุกสิมนบนามุนลุงซิมเสียนุตะกะอ่างไอเทียมาเลยไงนี่นะอโคเทลนมาวันเลยส่งพมอเลวฮีมาคูเล่นซ้อมในนี้อันเอวซ้อมทุ่มนาองซิมนัวมิงนาลุงซิมเข้มเปียวนานุนตานาเข้มเปียวนาไงสุดนาเข้มเปียวเลยนาฮัดนาเข้มเปียวโตโตป้าปัสยันอีดินฮาเลลูยาอันนี้น่าไล่ส่งซิมลายดิ่งเฮียงปัสยันทูอีลุงซิมโซไอลักดิ่งซองตัวนี้นะเดียงลาเตนัมบัดซาเลสอมเลกัวต่างเกียต่างกัวต่างสอมน้องซิมนิงเกี่ยมาอินนังเอน่าคิปเตกัสวีดิ่งฮีอีเวกินเฮปินันน้องซีโวเล่เกี่ยมาอินนังไงนักคิดเตะกาสวีดิ่งฮีเกี่ยหงนุเสเปอมาเกี่ยนขังนูขัดินอามากำตันนาบังชิบังอินเสียงโทสักเทดิ่งอหิเฮียมนังมาทูอาจุยนาโตอาเสียงโทสักเทดิ่งฮีพี่เป็นประเสียนทวีฮาเลลูยามาลคัดองเกนวามิงตุนีนะอีกครั้งโนเตไอซงตุนียประเสียนโฮปีนะประเสียนหอยนาเตจิปังกษักมันหนักไปตั้งอ่างตังฮีอีโปลปีซงอ่างตังฮีหังNAYCขันโลนาออกมาอีโปลเปียขันโลนาออกมาตัวข้าเสียนโอเป็นอิสุงอามีฮาเลลูยานาอมนาเปียวให้ขันโลนาเจสุมินต้องกิจมไปสวกตาเฮนเจสุมินได้กิบสักฮีฮาเลลูยาNAYCขันโลนาโคนลวินอีเบียกินะโคนลวินอินุนตานะโคนลวินอากิบไปสวกขันโลนาข้าเสียงโดยสุงอามีฮาเลลูยาเจสุมินโตโมมานะลักขินเตหัมพาฮีหังตัวเจสุมินสร้างอินอวังเลียนโซมินดังอมนอนละวะนาลุงซิมสุงะนานุนตานาสุงะตัวข้าเสียงทวินซีลตุ่มขณะอิมันนี่นะตัวเจสุมินสังะอเลียนโซอมนอนละเจสุเป็นนานุนตานาสุกิบีฮาเลลูยาเจสุเป็นนานุนตานากิบีฮาเลลูยาพี่ขาดองเงินนมไหนไล่เสียงโนสุงะ be filled with the Holy Spirit ที่อมเฮข้าเสียงดงะขินเฮเตNAYCเสียงข้าเสียงดงคำตัวมะขินเฮเตอายังหมายละมะหนังตัว filled กิดิมกิเทดิ่งกิดิมโตเทดิ่งสิไอเว FEEL hello FILL เฮกิบัง hello it is not about feeling to smell it not like that but be filled in your heart with the Holy Spirit amen ตัวนี้สร้างนะหมายละมะข้าเสียงดงกิดิมเทโซไลดิ่งเฮเตไอเกลี่ยขาดเงินปังนี่ข้าต้องเขียมเทดิ่งไหนเว้เลยตุ้งอมในเสียงอ่ะไอ้ยังทุ่งเงินดิ่งไล่เสียงเราซิมดิ่งเสียเจทุ่งเงินสารลมในวันทุ่งเงินขอบดิ่งข้าเสียงต้องกิดิมกิกเซลเทดิ่งนี่เตะตัวเป็นข้าเสียงตัวอเปียงทักกิกที่ไหนเลยนะอากิดิมโลกเป็นกิดิมเซลดิ่งกิดิมโตเทเซลดิ่งวันตุ้งต้องอากิดิมดิ่งเตะยังฮาเลลูยา
pe alop pak hiloin kasung anung ta suak to pa na makasya no nong piak kalung dami sin to pa to lung dam ko khom ding ya even ki ko ding ya hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen to pa na makasya to nong kidim sak marin hilay to set na haksan na lung kham na depression ai zongin o lung kham na tuam te struggling tuam te khem to tua te tua gol sori khasian long pia man kalung dam hi to pa o hallelujah to pa tu ta ka te chi pang khemo te tunga song kalung utami te chi pang khalong song tampi ta hamal lona anga tampi ta kong lahi hallelujah to pa basian hi lei tu na misian te la dinga nong pai man to pa na mi te kham no te tu ka kha ka puringi nu pi pa pi te mang man ding he chi tuloy na kanong teto ama ka silang buhahi ama ka siyang tawang buhahi hallelujah amen along nam luaw nge ibang awang siya siya ni iyon na ikebo, inunta na kebo, iyon na kebo ama ito ang tungtahin. Nung namlong ito patuniin na, naupang tetungan ng makasya nung bua, kang no tetungan ng makasya nung bua, no pipapi, siya te upatetunga, nakasya nung buak, hikan lo na Jesus na kizompay suktahin. Hikasunga chinam na kizompay suktahin. Hikasung tonda, hikasung tungtona, suatang na deliverance, kisong paisok tungtahin. Hilabis ang kihom, tiay songin, ong kihom, kalaw, po pimite do zay sumin ng kiptahin. Ivek na halilo sa givek chiring na, po kisang to panghil, tungin na to, hunkak niyang zay sumin to. Hallelujah! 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 Ito ang imamain. Hallelujah! Amen! Punti lang ito nito pang hilutungin na van tunga om kote pao nang mamin siyang tautahin nagamong piyang tahe van tunga na di na kisin mabangin ilay tunga zong kisang saktay nisima kakamkop dengan ang piyay Kau tungang mo te kamay sa kumabang. Kau te mo na zong may saktain. Kem na ang tuwak sakin. Gilaw pa kiyang panhon kien. Ugzo na vanglen na mintan na. Ito tuntay. Amen. Sanggang pasyan sangle nila tum na ya lam tung ta tuan nang ngeken kon mo tom pe mo. Amen. Suwak na lam tung tuan nang epio tom pe song piang tong te. Siyan sang tena tu tong vea mau nang en komun la mi pikilen ding na as alem te sia te ta ma akisam nai te tom ten kan alom ne gol te ho ding ma